Statystycznie rzecz biorąc, dochodzi do skutecznego ataku raz w miesiącu, czasami częściej. I ci ludzie są porywani naprawdę. Ci ludzie naprawdę teraz siedzą w buszach delty Nigru i czekają na okup. Tak, oczywiście można się chronić przed piractwem i tutaj należy już na samym początku rozróżnić rodzaje piractwa, czyli mamy na pewno inne piractwo po wschodniej stronie Afryki, czyli ta sławna Somalia, ta Zatoka Adeńska oraz południowa część Morza Czerwonego. Nie ma przypadków tutaj w tym piractwie morskim, w tym procederze. Są to na pewno zorganizowane grupy przestępcze kierowane przez ludzi bardzo poważnych. Śmiem twierdzić nawet, że w Afryce Zachodniej może to nie zabrzmi za bardzo ładnie i oficjalnie, natomiast myślę, że nawet rząd może mieszać palcem w procederze piractwa, gdyż to jest świetny biznes. Partnerem kanału jest M17 Studio. Przestrzeń do realizacji produkcji wideo i nie tylko. Partnerem kanału jest także Specshop, Renomowany lider w branży militarnej i outdoorowej, oferujący szeroki wybór sprzętu taktycznego, odzieży, akcesoriów survivalowych oraz wyposażenia dla profesjonalistów i entuzjastów. Solve Labs to polska marka suplementów opartych na grzybach funkcjonalnych i adaptogenach. Lions na koncentrację, reishi na wyciszenie, cordyceps na energię to naturalne wsparcie dla ciała i umysłu. Dzięki partnerom możemy dalej opowiadać prawdziwe historie. Bez cenzury, bez cięć, bez kompromisów. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Waldek, który od 8 lat działa w obszarze bezpieczeństwa. Był oficer Wojska Polskiego, Marynarki Wojennej. Dzień dobry. Dzień dobry, witam. Dlaczego piractwo wciąż istnieje, mimo tego, że mamy XXI wiek? Tak, to jest to na pewno dobre pytanie na początek, gdyż samo słowo piractwo w XXI wieku to wydaje się dziwne dla pewnej większości słuchaczy. Piractwo się bierze z biedy, także jeśli przeanalizujemy piractwo i to, gdzie jest, czyli Afryka głównie, czyli Somalia, wybrzeża Nigerii, São Tomé, Kamerunu, to tam jest największe piractwo i bierze się z biedy. Mimo wszystko, że jest XXI wiek, tysiące Starlinków lata nad głowami, to piractwo jest, było i będzie. Zaraz to rozwiniemy, ale zanim zaczniemy, chciałbym wręczyć w imieniu partnera kanału Specshop taki drobny upominek. Dziękuję bardzo mi miło, dziękuję. I od drugiego partnera kanału Solve Labs kolejny taki drobny upominek. Bardzo dziękuję proszę. bardzo miło. No właśnie, rozwiń proszę myśl, jak można chronić się przed piractwem? Czy w ogóle istnieje taka możliwość? Tak, oczywiście można się chronić przed piractwem i tutaj należy już na samym początku rozróżnić rodzaje piractwa, czyli mamy na pewno inne piractwo po wschodniej stronie Afryki, czyli ta sławna Somalia, ta Zatoka Adeńska oraz południowa część Morza Czerwonego oraz Afryka Zachodnia, czyli te piractwo Afryki Zachodniej, gdzie cele piratów są całkowicie inne. Celami piratów u wybrzeży Somalii, czyli ta Afryka Wschodnia, ci sławni piraci Somalii z filmów, m.in. Kapitan Phillips, bardzo sławny film, idealnie przedstawiający piractwo morskie, jak wygląda atak, to tam głównym celem piratów jest porwanie statku. Dla nich najważniejsze jest wejść na statek, opanować ten statek i tym statkiem kierować w stronę Somalii, bo jak wiemy, w Somalii nie ma typowego rządu. Tam jest cały czas wojna domowa, tam nie ma jako takiego rządu i przeprowadzenie takiego statku pod wybrzeża Somalii to nie jest problemem, także piraci chcą zdobyć ten statek i doprowadzić go pod wybrzeża Somalii, gdzie oczekują na okup, który niemal zawsze otrzymują. Natomiast Afryka Zachodnia, wybrzeża Nigerii, piraci nigeryjscy, ich zadaniem jest tylko porwać członków załogi. Oni nie porywają statków, ponieważ z tym statkiem nie ma co tam zrobić. Tam jest rozwinięta marynarka wojenna, straż graniczna. I w razie takiego ataku piraci bardzo szybko wchodzą, porywają członków załogi i z tymi porwanymi ludźmi płyną w bezpieczne dla siebie miejsce i tam również oczekują na okup. Powiedz mi proszę, Waldek, czy to są grupy zorganizowane, czy to są tacy lokalni przestępcy? Nie ma przypadków tutaj w tym piractwie morskim, w tym procederze.
Są to na pewno zorganizowane grupy przestępcze, kierowane przez ludzi bardzo poważnych. Śmiem twierdzić nawet, że w Afryce Zachodniej może to nie zabrzmi za bardzo ładnie i oficjalnie, natomiast myślę, że nawet rząd może mieszać palcem w procederze piractwa, gdyż to jest świetny biznes. Na czym polega ten biznes? Tylko na okupach, czy na czymś więcej? Tutaj chodzi tylko o pieniądze. Zyskiem ze statku, ze zdobycia statku, zyskiem z człowieka, członka załogi jest zawsze pieniądz, także tylko chodzi o pieniądze. Mhm. A mógłbyś rozwinąć na przykład, jak przebiega takie porwanie? No bo przykładowo, jeżeli na przykład, nie wiem, uda się tym piratom porwać przykładowo, nie wiem, 10 osób, to jak wygląda ten proces? Co oni z nimi robią? Jak potem ściągają ten okup od rodziny? W jaki sposób wysyłają informacje w ogóle do tych rodzin? Może nie do rodziny, bo to okup nie stać rodziny zazwyczaj na to, żeby zapłacić A okup. kogo stać? Armatora, właściciela statku lub rząd ewentualnie. Jeśli zostałoby porwanych, przykładowo odpukajmy, 5 Polaków w tym momencie, to jeśli armator, właściciel statku nie chciałby zapłacić, to chciałbym, żeby tak było, żeby rząd zaingerował w ten sposób, żeby zrobić wszystko, aby tych ludzi uratować. Uratować albo specjalną akcją militarną, albo także zapłacić pieniądze. Także, ale zazwyczaj w 99,9% takich sytuacji okup jest zapłacony przez właścicieli statków. Jakie to są kwoty? Zaczynają się od $milionów. Potem są negocjacje i mogą się skończyć na $1000 lub kilkaset tysięcy dolarów. Zależy, jakiej narodowości jest porwany człowiek, zależy, jaki to jest statek. Wszystko zależy od tych czynników. Także najbardziej cennymi, jeśli można człowieka nazwać cennym, są osoby z Zachodu, czyli Ameryka, Europa Zachodnia. Te osoby są najbardziej cenne dla piratów. Natomiast najmniej cennymi są narodowości ze wschodu, czyli Hindusi, Filipińczycy. Wiem, że to śmiesznie może i bardzo nieładnie brzmi, że ktoś może być cenny, każdy człowiek jest równy. Natomiast no niestety piractwo się tym charakteryzuje, że ten jest droższy, ten jest tańszy, tu jest większy biznes, tu jest mniejszy biznes. Jak oni weryfikują tych ludzi? Bo powiedziałeś, rzeczywiście segregują, prawda? To w jaki sposób oni weryfikują, kto jest kim? Wchodząc na statek widzisz mniej więcej, kto jest jakiej narodowości. Jeśli jest to człowiek biały, to zazwyczaj jest to Europa lub Ameryka ewentualnie. Natomiast Filipińczyka, Hindusa pozna się od razu. Także mając 2 osoby na statku, które może porwać i będzie to osoba widoczna, że to jest Europejczyk, a druga osoba, powiedzmy Filipińczyk, na pewno pirat wybierze tą pierwszą opcję. Kto naprawdę na tym zarabia? Kto pociąga za sznurki? No bo wspomnieliśmy o tym, że rzeczywiście prawdopodobnie rząd za to odpowiada, ale chciałbym dopytać, jeżeli rzeczywiście jest jakaś tam grupa przestępcza, nie wiem, w ilu osób oni działają? Na takich łódeczkach, gdzie są piraci, jest od 4 do 7, 8 osób. 8 piratów na jednej łódce. Czasami ataki wykonują 3 nawet łódki, także nawet około kilkanaście osób może na tych trzech łódeczkach łącznie być piratów. Natomiast zazwyczaj jest to 1, 2 szybkie łodzie z piratami. Jak myślisz, jak wygląda podział? Czy są nad nimi ludzie, którzy biorą od nich procent? Czy to jest tak, że ta cała pula należy do nich? Jak uważasz? Znaczy, no jestem niemal. Na początku może powiedzmy tak, że ten rząd to są tylko moje. Ja nie chciałbym, żeby to poszło w eter, że ja powiedziałem, że na pewno rząd. Ja z mojego doświadczenia śmiem twierdzić, że rząd macza w tym palce. To jest tylko moja opinia. Może nie polityczna, ale tak ja uważam. Ale skąd taka teza? Taka teza jest, gdyż byłem wiele razy w Nigerii, wiele rzeczy widziałem i wnioski, jakie się nasuwają same, są takie, że Nigerii i krajom sąsiadującym typu Kamerun, São Tomé, tym krajom, może głównie Nigerii, skupmy się na Nigerii, zależy na piractwie, ponieważ czerpią z piractwa firmy, które mają dużą współpracę z rządem, czerpią ogromne korzyści. Już nawet na samym początku powiedziałeś o tym troszeczkę, ale wiesz, chciałbym to rozwinąć, bo na czym to polega? Pierwszy podstawowy przykład, jaki mi przychodzi do głowy, to w Afryce Zachodniej nie zatrudnia się prywatnej uzbrojonej ochrony, ponieważ kraje tam Afryki Zachodniej nie zgodziły się na to. Mają swoich ludzi. Tak, tam ochraniają statki tylko marynarka wojenna, lokalna marynarka wojenna lub jak na przykład na takich wyspach São Tomé, gdzie też miałem okazję wiele razy być, tam Straż Graniczna.
ochrania. I teraz są dwie opcje. Albo taka lokalna marynarka nigeryjska wejdzie na ten statek i z tego statku będzie operować, jak ten statek będzie przechodził z punktu A do punktu B przez ten niebezpieczny rejon, albo wynajmuje się właśnie statki ochrony z załogą około 6-7 osób, etatową załogą, plus zakontraktowanych około 7-6 ludzi z marynarki wojennej, czyli żołnierzy z bronią, których zadaniem jest być na tym stateczku ochrony i albo jeśli taki statek, który ma być ochraniany, płynie z punktu A do punktu B, to za nim płynie ten stateczek ochrony, lub jeśli jest to jakiś projekt na przykład sejsmiczny, to w czasie tego trwania projektu sejsmicznego takie statki krążą cały czas wokół tych jednostek, które prowadzą tam odpowiednie badania. I teraz przechodząc do meritum, takich stateczków ochrony buduje się mnóstwo cały czas, ponieważ zapotrzebowanie na ochronę w tamtym rejonie jest ogromne. Buduje się mnóstwo, są ogromne pieniądze za wynajęcie takiego stateczku ochrony jednego z lokalną marynarką wojenną, zaczynają się kwoty od $20,000 dziennie. Także jest to świetny biznes i niemal każdy dla bezpieczeństwa stara się wynająć taki stateczek ochrony. A właścicielami takiej firmy, o której się dowiedziałem, co buduje stateczki, to jest jeden z bardziej poważnych osób, który ma powiązania również z rządem. Stąd tylko moje prywatne takie podejrzenia. Waldek, jak wygląda typowy atak piracki? Jak się zaczyna? Typowy atak piracki zaczyna się tak, że nadpływa szybka łódź. Jaka to jest łódź? To jest łódź około 7-8 metrów z 2 lub 3 silnikami, tak aby uzyskać wysoką prędkość około 30-40 węzłów, czyli jakieś 60-70 km na godzinę. Biorąc pod uwagę, że statek średnią prędkość ekonomiczną ma 10-12 węzłów, czyli jakieś niecałe 20 km na godzinę, taki stateczek jest bardzo szybki, bardzo szybko jest w stanie dogonić statek atakowany. Jeśli nie ma ochrony, nie ma żadnej odpowiedzi ze strony statku, czyli nie mogą pokazać, że mają broń, nie mogą odpowiedzieć bronią. Jedynie co mogą zrobić, to przyspieszyć i wykonać odpowiednie procedury, jakimi powinna wykonać załoga, która powinna być przeszkolona wchodząc w ten rejon niebezpieczny, czyli powinny udać się do najbardziej bezpiecznego miejsca na statku, jak się nazywa takie miejsce, Cytadela. Powstaje w pełni niezależny film dokumentalny przedstawiający 35-letnią historię jednostki wojskowej GROM, jednej z najskuteczniejszych i najbardziej tajemniczych formacji specjalnych na świecie. Zawiera relacje byłych operatorów, opowieści o misjach zagranicznych, selekcji oraz kulisy działania tej elitarnej jednostki. Premiera tej niezależnej produkcji już tej jesieni. Zeskanuj kod wyświetlany na ekranie i zobacz pierwszy zwiastun. Czym dysponują napastnicy? Napastnicy dysponują drabiną po to, żeby wejść, wspiąć się na ten statek jak najszybciej. Czasami to jest kilkunastu nawet metrowa drabina oraz broń. Broń jest to zazwyczaj AK-47, czyli tak zwany kałasznikow. Nie spotkałem się, żeby piraci mieli jakąś inną broń, oraz zdarza się też RPG, czyli zapewne wiesz, co to jest, wyrzutnia takich rakiet. Tak to można nazwać. Oni mają jakieś techniki podejścia? Czy techniki podejścia? No zawsze... Chodzi mi o powtarzalność. Tak, no zawsze atak wygląda tak samo, że podchodzą z lewej lub z prawej burty. Dzień, noc? O, i to jest dobre pytanie. Biorąc pod uwagę statystyki, najwięcej ataków pirackich jest albo o wschodzie, albo o zachodzie słońca. Natomiast zawsze jest jasno. Nie zdarzają się ataki w nocy. Dlaczego? Ponieważ były też przypadki, piraci nie do końca są pewni, co jest celem. Nie mają tak zwanego AIS, czyli automatycznego identyfikacji system, który może określić, że tutaj i płynie tankowiec lub tu płynie jakiś inny statek. Dlatego oni muszą być pewni na 100%, jaki cel atakują. W dzień to widzą, czy to jest tankowiec, czy to jest statek rybacki, czy to jest tam kontenerowiec, czy może okręt, bo jeśli zaatakują okręt, no to współczuję im, prawda? Pytanie jest moje następujące. Jak wygląda wyposażenie takiej grupy waszej na takim statku? Tak, czyli jeśli chodzi o prywatną uzbrojoną ochronę, jaka jest zatrudniana na statkach przepływających lub operujących w rejonach niebezpiecznych, też może do końca nie będę mówił o szczegółach, bo jest to nie do końca jawne, natomiast są to typowe rzeczy niezbędne do tego, aby obronić statek przed atakiem piratów, czyli to jest odpowiednia ilość amunicji, odpowiednia ilość broni oraz też odpowiednia ilość osób, które ochraniają, które zostały zaangażowane w to.
Powiedz proszę, Waldek, kim są ci ludzie przede wszystkim, bo też jest istotne, nie? No tak, to też nie są przypadkowi ludzie. Żeby zostać taką prywatną, uzbrojoną ochroną pływającą na obszarach niebezpiecznych w celach ochrony statków przed piratami, to musi być to przede wszystkim były funkcjonariusz, osoba, która ma doświadczenie z bronią. No, najbardziej popularnymi osobami to są byli żołnierze. Byli żołnierze i zazwyczaj żołnierze wojsk lądowych, ponieważ tacy żołnierze wojsk lądowych mają największe doświadczenie z bronią. Ja akurat jestem z marynarki wojennej, ale również byłem na 2 misjach, jednej lądowej, drugiej morskiej. I każdy, co by nie mówić, żołnierz, czy to jest pilot, czy marynarz, czy też wojska lądowe, każdy ma doświadczenie z bronią. Jeden mniejszy, drugie większe. Także takich byłych żołnierzy, policjantów, nawet funkcjonariuszów Straży Granicznej czy Straży Więziennictwa, taki gość może aplikować, aby tam zostać zatrudniony. Oczywiście to nie jest tak, że ktoś powie, ja bym chciał i pracodawca powie, zapraszam. To trzeba przejść odpowiednie kursy, to trzeba być niekaralnym, co jakiś czas jest to sprawdzane. Trzeba mieć odpowiednie zdrowie, przechodzi się typowe badania, jakie przechodzi marynarz, czyli to są badania międzynarodowe, lekarskie. Dodatkowo trzeba ukończyć specjalistyczny kurs, trzeba umieć strzelać, pokazać na strzelnicy. No i rzecz niemal najważniejsza, język angielski, komunikatywny. Wchodząc na statek, na dzień dobry rozpoczynasz rozmowę po angielsku. Na statku jedynym oficjalnym językiem to jest język angielski. 8 lat to kupa czasu. Powiedz proszę, czy zauważyłeś jakiś taki rozwój tych piratów, że oni też się uczą? No bo wiadomo, wy jako doświadczeni ludzie, którzy gdzieś tam spędzili jakiś okres w wojsku, macie swoje praktyki, swoje doświadczenia, które przynosicie na tamten świat, prawda? Tak. I teraz powiedz mi proszę, czy zauważyłeś, że oni też się uczą? No bo widzą, że nie udało się przejąć jednostki pływającej. Czy oni wyciągają wnioski? No i tutaj cię zaskoczę właśnie, nie, w ogóle nie. Od początku tego procederu piractwa na tych wodach tutaj Somalii czy Nigerii, taktyka piratów kompletnie się nie zmieniła. Cały czas jest to samo. Ja osobiście bym troszeczkę poszedł w innych kierunkach. Są drony na przykład. Ale nie będę podpowiadał piratom, no bo to nie na tym rzecz polega. Natomiast jest to trochę śmieszne, że na przestrzeni tych lat nadal stosują identyczne procedury, identyczne techniki. Także są bardzo powtarzalni. Bardzo powtarzalni. To jest szybki atak łodzią, próba wejścia na statek i tyle, nic więcej. Nie chciałbym teraz nikomu ubliżać, ale może to jest spowodowane tym, że oni gdzieś tam na pewnym etapie nawet nie chcą się rozwijać, albo się nie rozwijają z jakiegoś tam powodu, Też nie? bym chciał to powiedzieć i zgadzam się z tobą całkowicie, tak. A może i lepiej, prawda? No dzięki temu macie przewagę, prawda? Mamy przewagę. Nie tylko tą przewagę, gdyż nawet w czasie ataku my jesteśmy troszeczkę wyżej na tym statku. Mamy się gdzieś schronić. Oni są na otwartej przestrzeni, w małej łódce, gdzie buja. Także przewaga takiej prywatnej, uzbrojonej ochrony jest ogromna. Mhm. Jakie błędy najczęściej popełniają statki? Tak, statki. Dlaczego dochodzi do ataków pirackich skutecznych? Głównie przez błędy statków, tak? Czyli jeśli nie ma prywatnej ochrony, taki statek powinien być odpowiednio zabezpieczony. Jest taka publikacja BMP-5, to każdy statek, który ma zamiar wejść w ten rejon niebezpieczny, tak zwany high risk area, powinien zapoznać się z tą publikacją. Przerwę ci, przepraszam, Waldek. Powiedz proszę, czy na przykład każdy, bym powiedział, statek ma informację, że wpływa akurat w rejon niebezpieczny? Tak, oczywiście. Tak. Każdy statek o tym wie, gdzie jest rejon niebezpieczny i gdzie istnieje zagrożenie piractwem. Każdy, nie ma wyjątku. Okej, rozumiem. Dobrze, wobec tego proszę kontynuuj. Dlatego powinny przed wejściem w taki rejon niebezpieczny statek powinien zostać odpowiednio przygotowany. Mam tutaj na myśli zabezpieczenia zewnętrzne, zabezpieczenia wewnętrzne statku i co jest też niezwykle ważne, wyszkolona załoga. Proszę w tym miejscu doprecyzujmy, jak się to zabezpiecza. Oczywiście, czyli zacznijmy od zabezpieczeń zewnętrznych. Zabezpieczenia zewnętrzne to są druty kolczaste, podwójne, czasami zdarzają się potrójne, a czasami pojedyncze. Dookoła statku w miejscach, gdzie może być tak zwane wejście, zarzucona ta drabina. Oczywiście, jeśli pirat będzie chciał, to on poradzi sobie także i z tym drutem, ale tutaj czas jest najważniejszy. Czas jest najważniejszy, ponieważ w czasie ataku załoga musi uciec w bezpieczne miejsce. Powiedz proszę, ile daje wam to czasu? To są minuty.
To są pokonanie drutu kolczastego na statku, powiedziałbym, że to jest około 5 minut, co jest ogromnym czasem, niezbędnym, takim, który pozwoli załodze udać się do Cytadeli. To jest oczywiście wszystko teoria. Natomiast plus minus 5 minut myślę, że może zająć zerwanie tego drutu lub nawet taki pirat, który zazwyczaj jest pod wpływem narkotyków, czasami potrafi mimo ogromnego bólu przy tych drutach, on wejdzie i on się wejdzie na ten statek. Zawsze jest coś takiego, że zbliża się ranek, oni atakują. I skąd wy wiecie rzeczywiście, że akurat dochodzi do ataku? Nie wiem, są takie warty, czy macie jakieś kamery, czy jakieś alarmy? Tak. Jeśli jest uzbrojona prywatna ochrona, to ona prowadzi wachtę tak zwaną. Wachta to zawsze jeden z członków takiej ochrony jest na mostku wraz z oficerem prowadzącym ten statek, czyli oficerem nawigacyjnym, który jest odpowiedzialny za nawigację i zawsze przy nim jest osoba od ochrony, której zadaniem jest monitorować rejon, czyli 360 stopni dookoła, może korzystać z radarów, może korzystać z lornetki. Najważniejsze, aby obserwować dookrężnie wzrokiem. Jeśli widzi, że coś się zbliża, jakiś szybki cel, wtedy patrzy na radar. Jeśli nie ma odpowiedniej wiedzy nawigacyjnej, to spyta się oficera nawigacyjnego, czy może mu sprawdzić, czy ten radar na przykład ma włączonego tak zwanego AIS-a, czyli automatyczny system identyfikacji statków, który każdy statek pływający... Weryfikacja. Jeśli nie ma AIS-a, to mamy 3 wtedy opcje. Albo jest to pirat, albo jest to łódź rybacka, która też prawie żadna nie używa AIS-a, oraz okręt wojenny, ponieważ okręty wojenne zazwyczaj tego AIS-a mają w silent mode. Także jeśli już nie ma AIS-a, to już nasze światełko się wtedy zapala. Wtedy już musimy się skupić na tym targecie i obserwować. Jeśli widzimy, że ta łódź się szybko zbliża do nas, tak zwane CPA jest bardzo mało. CPA, czyli takie close position approach, czyli im mniejsze, tym znaczy, że bardziej będzie ten cel do statku. Wtedy już powinniśmy zmienić kurs, przyspieszyć i zobaczyć, czy nadal te CPA jest takie małe, czy może okaże się, że ten cel nas będzie mijał. No i wtedy badamy sytuację. Jeśli taki operator, który jest na wachcie w tym czasie, już widzi, że coś się nie dzieje, wzywa tak zwanego dowódcę, tak zwanego team leadera i team leader już po przyjściu ocenia sytuację dokładnie. To jest zazwyczaj najbardziej doświadczona osoba, która ma tam doświadczenie i rozpoczyna się procedura. Jeśli team leader stwierdzi, że jest duże zagrożenie, w tym jest alarm na statku, załoga udaje się do Cytadeli, a na mostku pozostaje kapitan, oficer nawigacyjny plus cała ochrona, której zadaniem jest teraz zrobić wszystko, aby ten statek ochronić. Ale tak dokładnie, to jakie błędy popełniają te statki? No bo to powiedzieliśmy też o tym zabezpieczeniu, prawda? Ale jakie jeszcze błędy się Takie pojawiają? błędy, że właśnie jak jest ta ochrona, to ta ochrona przypilnuje też wszystkie rzeczy, żeby było zrobione dobrze. Natomiast wiele statków nie używa ochrony. To jest największy błąd, tak? To jest największy błąd, bo jeśli można użyć ochrony, czyli po wschodniej stronie Afryki, to należy ją użyć, bo wtedy na pewno nie dojdzie do skutecznego ataku pirackiego, ponieważ jak do tej pory taka ochrona ma 100% skuteczności. Jeszcze się nie udało porwać ani zaatakować skutecznie statku, jeśli jest uzbrojona ochrona. Także, ale oczywiście zdarzają się firmy, które nie wykupują tej prywatnej uzbrojonej ochrony ze względu na koszty pewnie. No i wtedy to jest pierwszy podstawowy błąd, dlaczego może dojść do takiego ataku. Drugi podstawowy błąd, że ten statek nie był odpowiednio przygotowany, czyli nie było tych zabezpieczeń, nie były drzwi odpowiednio także zabezpieczone i nie była załoga przeszkolona, bo załoga też musi być przeszkolona i wiedzieć, co robić w czasie takiego ataku. W czasie takiego ataku, jak już mówiłem wcześniej, musi zostać ogłoszona alarm, musi być przygotowana cytadela, czyli to najbardziej bezpieczne miejsce, do którego ma się udać załoga w czasie ataku. W tej cytadeli powinna być łączność odpowiednia, powinna być żywność, jedzenie na odpowiedni okres czasu. Także to są takie 3 podstawowe rzeczy. Brak ochrony, źle zabezpieczony statek, no i niewyszkolona załoga. To teraz odwrotnie. Jakie najczęściej błędy popełniają piraci? Piraci, jakie popełniają najczęściej błędy? Nie można powiedzieć, że piraci popełniają błędy. Piraci po prostu, jeśli nie są w stanie zaatakować... Znaczy nie, dobrze, już znalazłem odpowiedź na to pytanie. W nocy. Ja, jeśli byłbym piratem, atakowałbym w nocy mimo wszystko. W nocy ta czujność załogi jest najniższa, zawsze. Zawsze łatwiej. Macie noktowizję?
Tak, mamy jako zespół ochrony zazwyczaj mamy noktowizję, załogi statków nie do końca często mają noktowizję. A oni pewnie nie mają i dlatego to jest, wiesz... Oni pewnie nie mają. Natomiast jeśli ja byłbym piratem, jeśli mogę tak mówić, to pewnie na początku bym taki cel zlokalizował wcześniej, wiedząc, gdzie mniej więcej będzie ta jednostka płynęła. I jeśli miałem atakować taki statek, to atakowałbym w nocy. Także to jest największe, jeśli mogę, nie oglądają nas piraci, to myślę, że mogę mówić, to jest największy błąd, gdyż w dzień, jak jest ochrona, to nie ma opcji, żeby nie została zauważona i nie ma opcji, żeby nie zostali, że tak powiem, zneutralizowani. Czyli planowanie leży. Planowanie leży, tak, dokładnie. Czy w każdej sytuacji statek jest w stanie się obronić? Nie. Jakie to sytuacje, kiedy nie można się obronić? Jeśli piraci używają na przykład RPG, no to jest mała szansa na to. A używają często? Używają. Może nie często, natomiast zdarza się, że są ataki właśnie takim RPG. Wtedy są duże zniszczenia. Oczywiście, jeśli jest ta ochrona, to pewnie ta ochrona odpowie ogniem. Ale kiedy używają? Może będzie prościej. Kiedy używają takiej broni? Na odstraszenie, na pierwszy strzał. To jeśli taki pirat podpływa i chciałby na dzień dobry pokazać, że ma tą przewagę, no to wystrzeliwa się z tą RPG najpierw, a potem może używać dopiero takiego kałasznikowa. Jaka jest odpowiedź? Odpowiedź zależy od ochrony. Jeśli ochrona jest dobrze wyszkolona, to powinna odpowiedzieć ogniem mimo wszystko. Natomiast zdarzają się niestety takie ochrony i są to zazwyczaj mało wyszkolone zespoły ochrony, które pochodzą głównie z takich wschodnich części, które nie mają za dużo doświadczenia z bronią i wtedy zdarzały się nawet sytuacje, że jeśli był taki duży atak, to nawet część panikowała i został tylko jeden, który obronił jakoś ten statek. Natomiast słyszałem historię, że 2 uciekło, 1 został i ten 1 tylko ochronił statek, także ochrona zawsze powinna zareagować, mimo że to jest RPG, czy to jest inna broń. No i do tej pory jakoś się to udawało, ponieważ 100%, tak jak mówiłem, skuteczności ma ta ochrona. Ale nie obawiasz się, że też pójdą po rozum do głowy piraci? Nic na to nie wskazuje. Na razie, ale pamiętaj, oni też się uczą, nie? Gdzieś tam może być taka sytuacja, że... To chociaż wy też nie stoicie w miejscu. No my nie stoimy w miejscu, no ale zobacz, jak się drony rozwijają. Jak ja bym był piratem, to bym takie drona coś użył. To prawda, ale też zobacz, ja tak troszkę odbiegam od tematu, ale zwróć uwagę, jaką skuteczność drony mają za naszą wschodnią granicą. Ogromnie. Ja osobiście przed tą wojną byłem taki bardzo sceptyczny co do dronów. Myślałem, że to jest takie, ale teraz widzę, że to był mój duży błąd i naprawdę te drony to jest kluczowa rola teraz tej wojny, jeśli możemy to nazwać, tej wojny. Tak. Jakiś czas temu w tym miejscu siedział człowiek, który jeździ na Ukrainę, który realnie widzi to na własne oczy. Mhm. I wiesz, co mi powiedział? Powiedział mi, że jak wraca do Polski i słyszy gdzieś dźwięk drona, to po prostu, wiesz, podnosi mu się całkowicie, wiesz, poziom adrenaliny, nie? Do maksa. Lata tego dużo. Tak, czyli to pokazuje, jakim narzędziem chirurgicznym jest dron. Dokładnie, dlatego mówię, taki pirat dla samego odstraszenia. No bo w terroryzmie morskim drony są bardzo często używane. Teraz znamy tą sytuację w Jemenie, co tam się dzieje. Pewnie o tym też porozmawiamy. Ale taki dron w czasie ataku pirackiego to byłby takim niezłym straszakiem, tak mi się wydaje. No dobra, to teraz nasuwa mi się takie pytanie, czy wy jako załoga jesteście w stanie znaleźć rozwiązanie, jak bronić się przed dronem? No bo zobacz, w każdym momencie oni mogą tego drona wykorzystać. Jesteście gotowi na to? Jesteśmy gotowi, jeśli mówimy o takiej chociażby zdalnej łódce. To można też może nazwać, może nie dronem, natomiast jesteśmy gotowi i tego byliśmy też szkoleni, że jeśli bezzałogowa łódź wypełniona chociażby materiałami wybuchowymi, natomiast to już bardziej ataki terrorystyczne są. Tutaj odchodzimy troszeczkę od piractwa, tutaj już to jesteśmy w stanie to też zniszczyć zwykłymi uzbrojeniem, które posiadamy. Natomiast jeśli mówisz o dronie nadlatującym, oczywiście można próbować go zniszczyć, tak? Zestrzelić. Natomiast czy to by było skuteczne, nie wiem. Nie mamy takich procedur. Ochrona jako taka zatrudniana do ochrony antypirackiej, jej głównym zadaniem jest ochrona statków przed piratami. Oczywiście też jest taki punkt mówiący o tym, że przed każdym innym zagrożeniem, natomiast typowe drony
No, mogłoby być ciężko zneutralizować taką bronią, jaką posiada ochrona uzbrojona na statku do ochrony przeciwpirackiej. Wiesz, te drony bardzo mocno się rozwijają, są bardzo łatwo dostępne i wiesz, jest taka dość popularna firma DJI, to jest firma globalna, chińska, która no, sprzedaje na cały świat i wiesz, dostępność takiego drona najtańszego wiesz, to jest w zasięgu ręki każdego pirata w tym momencie i ja myślę, że oni też gdzieś tam, no może nie teraz, ale na przestrzeni kilku lat mogą wykorzystywać tego typu narzędzia, nie? Dlatego teraz moje pytanie, jak uważasz, czy wy jako załoga chroniąca takie jednostki pływające powinniście być przygotowani na takie ataki? Myślę, że tak. Myślę, że w tym kierunku to będzie szło, żeby przygotowywać się na takie ataki. Natomiast też jest druga sprawa, że taki pirat atakujący nie jest jego głównym celem skrzywdzenie załogi, bo on potencjalna, każdy członek załogi to są pieniądze, tak? Czyli jeśli on kogoś skrzywdzi, jeśli on zniszczy statek w taki sposób, że nie będzie ten statek mógł kontynuować podróży, no to on też nic z tym statkiem po wschodniej stronie Afryki nie zrobi, no bo nie podprowadzi go pod Somalię niesprawnym statkiem. Czyli też zniszczenia nie mogą być za duże. Jeśli, nie daj Bóg, zabije członka załogi, to ten za takiego zabitego członka załogi też okupu nie dostanie. Także tutaj też piraci próbują zrobić wszystko, żeby bezboleśnie to wszystko się odbyło. Czyli ich zadaniem jest przyjęcie jednostki i to jest wszystko. I nie ma być szkód. Tak. Albo jak najmniejsze. Przejęcie jednostki po wschodniej stronie Afryki, a po zachodniej wejście na statek i jak najszybsze porwanie członka załogi. Przez te 8 lat no ta skuteczność, już powiedziałeś, że jest dość niska ich. Oni gdzieś tam no nie uczą się, nie wyciągają błędów. Ale czy obiło ci się o uszy rzeczywiście, że dochodziło do jakichś takich porwań tego, nazwę brzydko, człowieka zachodniego, tak? I gdzieś tam, czy udało im się zrealizować swoje cele? Oczywiście, tak jak mówiłem o tej skuteczności 100%, to mówiłem o ochronie prywatnej uzbrojonej, która po wschodniej, czyli przeciwko somalijskimi piratami. Natomiast bardzo skuteczne są ataki piratów po zachodniej stronie Afryki. Tam, gdzie porywa się członków załogi, bo tak jak mówiłem, tam nie ma prywatnej uzbrojonej ochrony, liczy się tylko na lokalną marynarkę, którą nie każdy statek wynajmuje. I tak na przykład 2 dni temu był atak piracki udany u wybrzeży Nigerii, 75 mil od wybrzeży Nigerii. 7 piratów weszło na pokład i 2 członków załogi zostało porwanych. Cały atak trwał bardzo szybko, ponieważ tam na zachodniej Afryce trwa atak bardzo szybko, ponieważ wsparcie nadchodzi z lądu. Jeden członek załogi został ranny i ten członek załogi został porwany i drugi, którego udało im się złapać, również został porwany, czyli szybko go wyciągnęli na zewnątrz. Wsadzili do tej łódeczki swojej, popłynęli do delty Nigru, tam gdzie swoje mają bazy piraci u wybrzeży Nigerii. No ale dlaczego doszło do skutecznego porwania? Ponieważ załoga była nieprzygotowana. Afryka Zachodnia, tam skupia się i każda taka osoba, która ma pojęcie o piractwie, wie, że najważniejszą rzeczą w Afryce Zachodniej to jest dobrze wyszkolona załoga i cytadela. Jeśli statek ma dobrą cytadelę, dobrze zabezpieczoną, jeśli statek ma dobrze zabezpieczone zewnętrzne bariery oraz wewnętrzne, to mają odpowiednio dużo czasu, żeby schować się w tej cytadeli, zamknąć i czekać na wsparcie, które już idzie na pewno z lądu, gdyż zostało wszystko poinformowane. Taki pirat wie, że wchodząc tam na statek ma dosłownie 15, 20, 30 minut na złapanie kogoś. Nie złapią, próbują ukraść to, co mogą. Jeśli zobaczą w kabinie laptopa, na pewno wezmą tego laptopa. Jeśli zobaczą portfel z pieniędzmi, wezmą te pieniądze. Jeśli nic nie zrobią, nie znajdą, pewnie zniszczą statek. Podanie czego i ten statek, czyli sprzęt nawigacyjny, bo też takie były sytuacje. Nic nie znaleźli, zaczęli strzelać do radarów, do sprzętu nawigacyjnego, po to pewnie ze złości i opuścili statek. Także statystycznie rzecz biorąc, w Afryce Zachodniej dochodzi do skutecznych ataków pirackich mniej więcej raz na miesiąc lub raz na 2 miesiące jest skuteczny. Skuteczny mówię, bo jest więcej też czasami nieskutecznych. Czym jest skrót HRA? HRA, czyli High Risk Area, czyli rejon niebezpieczny. I takie mamy 2 rejony niebezpieczne. Właściwie mieliśmy 2 rejony niebezpieczne. Jeden rejon niebezpieczny, tak zwany, co wspomniałeś, High Risk Area, mamy przy Afryce Zachodniej, czyli obejmuje on Nigerię oraz na wschód kraje sąsiadujące. I w tym rejonie, ten rejon jest najbardziej niebezpieczny pod względem ataków pirackich. Natomiast wcześniej też największych High Risk Area obejmował niemal połowę Oceanu Indyjskiego, a jeszcze
jakieś 8 lat temu niemal cały Ocean Indyjski, Zatokę Adeńską oraz część Morza Czerwonego. Od 2 lat ta high risk area na Oceanie Indyjskim została całkowicie zlikwidowana, także oficjalnie tam nie ma high risk area, ale tylko dlatego, że ze względu na skuteczność 100% ochrony i braku ataków skutecznych zlikwidowali po prostu tą strefę. I wtedy powiedziałem, jak tylko ją zlikwidowali, coraz więcej statków przestało korzystać z uzbrojonej ochrony i ponownie to piractwo wróciło. Także trzeba teraz tylko czekać, kiedy ponownie usłyszy się o większej częstotliwości ataków pirackich po wschodniej stronie Afryki, czyli tak zwanych somalickich piratów. I to się właśnie zaczyna dziać. My już częściowo sobie powiedzieliśmy, jak wygląda zachowanie was jako ochrony na takich terenach niebezpiecznych, tak? Ale ja chciałbym zapytać cię, jak zmienia się codzienność załogi, gdy wpływacie na te wody? Chodzi mi o, wiesz, o procedury, o szczegółowość, tak? Mógłbyś o tym troszeczkę szerzej? Tak, no i tutaj jest już część obowiązków, jaką powinien taka osoba, która... Wiesz co, doprecyzuję. Chciałbym, żebyś wyjaśnił różnicę, kiedy jesteście na wodach nieobjętych tą strefą, a kiedy jesteście na wodach objętą strefą. Jeśli statek jest poza strefą niebezpieczną, poza HRA, nie ma ograniczeń. Nie ma ograniczeń tego typu, że wszystkie drzwi są otwarte, prace na zewnątrz mogą być wykonywane, gdyż na statku no statek taka fabryka, tak? Tam codziennie się maluje, codziennie się wykonuje jakieś prace, spawanie, zależy oczywiście od rodzaju statku, natomiast tam się cały czas coś dzieje, cały czas jest praca w ciągu dnia, także w ciągu nocy. Nie mówię, że na zewnątrz. Natomiast jeśli wchodząc do tego high risk area, już się wtedy stosuje pewne procedury, które osoba odpowiedzialna za ochronę powinna wpoić to członkom załogi, czyli to jest to, że w nocy jest całkowity zakaz poruszania się na zewnątrz. W czasie dnia, kiedy przepływamy przez ten rejon niebezpieczny, również drzwi są zamknięte i ruch na zewnątrz jest zminimalizowany do minimum. Także statek powinien być w tak zwanym lockdownie, czyli niemal wszystkie drzwi zewnętrzne pozamykane, odpowiednie zabezpieczenia zastosowane lub ewentualnie powiedzmy jedne drzwi otwarte w celach przejścia, zrobienia czegoś bardzo szybkiego na zewnątrz, natomiast każde takie wyjście powinno być monitorowane i meldowane i o tym powinien wiedzieć przynajmniej jeden z członek ochrony oraz osoba odpowiedzialna za nawigację. Także to jest taka główna różnica, że jest ten lockdown tak zwany, czyli zamknięty statek tylko po to, żeby już w czasie takiego potencjalnego ataku, jak miał nastąpić w tych rejonach, żeby już było jak najmniej procedur do wykonania. Czyli tu już będzie lockdown, teraz załoga musi się udać tylko do tej cytadeli, aby ochronić. A jak się przygotowuje statek przed wpłynięciem w rejon niebezpieczny? Jak on się przygotowuje? No bo wiesz, generalnie jesteście na tym rejonie, który jest bezpieczny, no i to wiecie wcześniej, że za chwilę będzie ten teren niebezpieczny, to co się dzieje na statku w tym momencie? Pierwszą procedurą, jaką się wykonuje, no to przed wejściem w rejon niebezpieczny musi ta uzbrojona ochrona wejść na statek. Ona wchodzi ze sprzętem lub później pobiera ten sprzęt z takich miejsc jak platformy. Są takie stare łódki, na których kolekcjonowana jest ta broń oraz czasami ochroniarze tam Taki magazyn to jest? Taki magazyn, taki stara łódź rybacka, właściwie statek rybacki zazwyczaj, trawler jakiś. On jest pod waszą kontrolą, tak? Nie, on jest zakotwiczony w miejscach przed... Aha, czyli macie punkty swoje. Tak, tam są takie... Taki magazyn. Taki magazyn, dokładnie. I stamtąd się pobiera zazwyczaj broń lub czasami tam już czekają całe teamy uzbrojone na statki. Więc po wejściu takiej ochrony na statek przed rejonem niebezpiecznym, cała załoga pod nadzorem takiej ochrony przygotowuje statek od strony zewnętrznej, czyli tak jak wspominałem, druty kolczaste, sprawdzanie drzwi, żeby były wszystkie pozamykane i zabezpieczone, przeprowadzenie szkoleń, przeprowadzenie drillów tak zwanych, czyli takich ćwiczeń, co robić w czasie ataku pirackiego. Ten team leader, dowódca tej uzbrojonej ochrony przeprowadza taki briefing zarówno z kapitanem, zarówno z załogą, potem jest trening, ćwiczenia, następnie można... Zatrzymajmy się tutaj. Jak wygląda taki briefing? Co się tam dzieje? Są, nie wiem, wskazane niebezpieczeństwa. Chciałbym, żebyś tam powiedział szerzej o tym.
Dobrze, w czasie briefingu ten dowódca załogi stoi przed całą załogą i po przedstawieniu całego teamu, po powiedzeniu dlaczego tam jest, gdzie my się znajdujemy, co możemy oczekiwać, po przekazaniu informacji o statystykach, jak wygląda atak piracki, jak powinien zostać zabezpieczony statek oraz co robić w czasie ataku pirackiego. Także taki team leader w czasie takiego briefingu powinien przekazać wszelkie informacje, jakie powinna załoga wiedzieć o tym rejonie i co mogą się spodziewać w tym rejonie, czyli że mogą się spodziewać takiego ataku, mogą się spodziewać ataku terrorystycznego, że taktyka piratów wygląda tak, że tu i tu jest najbardziej niebezpieczne miejsce, że w tym rejonie całkowicie nie wolno robić tego, w tym rejonie trzeba robić co innego. Tak to wygląda. Wszelkie niezbędne informacje powinny być w tym briefingu przekazane. A czy podczas tego planowania jest coś takiego jak zajmowanie odpowiednich pozycji przez poszczególnych członków? Nie, tu nie ma takiego czegoś. Każdy członek załogi, tak jak już wspomniałem, jedyne co masz zrobić w czasie ataku pirackiego, to udać się do Cytadeli. Nic więcej. Także to jest najważniejszym zadaniem dla załogi w czasie ataku. Prościutko do Cytadeli, tak szybko jak to możliwe. I taki nawet przykład, co mi bardzo się podobało, jak byłem na jednym ze statków, to trenowaliśmy te całe procedury. I akurat była jedna pani też z załogi. I ja zawsze powtarzałem, nieważne czy jesteś w toalecie, nieważne czy jesteś pod prysznicem, słyszysz alarm, nie patrzysz czy jesteś goły, czy jesteś w majtkach, biegniesz do Cytadeli. Też w formie żartu oczywiście to trochę powiedziałem, bo zawsze się znajdzie te 30 sekund, żeby majtki założyć. No, a w czasie alarmu taka kobieta dosłownie wybiegła spod prysznica. Fakt, że założyła majtki, założyła stanik, ale tak bez klapek pobiegła szybko do Cytadeli. O czym to świadczy? Że o poważnym podejściu do sytuacji. Bardzo mnie to cieszyło. No, wasze zaangażowanie nie idzie na marne, tylko po prostu wykonują wasze polecenia, które są kluczowe czasami, prawda? Trzeba wpoić już z samego początku tej Nawyki. załodze nawyki i to, że naprawdę to nie są żarty, bo wiele osób tak spogląda na samym początku, mówiąc, piraci, co to są piraci, nie? Ale można pokazać filmik, można pokazać prezentacje, które naprawdę pokazują, które mówią o tym, że to nie jest fikcja, to nie jest żart, piractwo było, jest i będzie. Powiedz proszę, jeszcze tak chciałbym, żebyś doprecyzował, czy taki statek poruszający się w rejonie bezpiecznym również ma cały czas na stałe te siatki, czy tylko one są umieszczone w momencie, kiedy wpływacie w ten rejon niebezpieczny? Nie ma potrzeby, że po wyjściu z rejonu niebezpiecznego nadal te druty i te inne procedury związane z ochroną miały miejsce, także po wyjściu i jeśli taki dowódca ochrony, jeśli stwierdzi, nie ma potrzeby dalszej, nie ma zagrożenia piractwa w tym rejonie i wtedy to jest wszystko ściągane, statek wraca do swojej normalnego wyglądu i normalnej rodzaju pracy, czyli wszystko pootwierane, można pracować na zewnątrz. A to nie jest tak, że oni czasami, nie wiem, mogą poruszać się teoretycznie w rejonie bezpiecznym dla zaskoczenia? Nie zdarzyło się tak, żeby atak piracki odbył się poza rejonami, których mogliby się nie spodziewać. Także których moglibyśmy się nie spodziewać. Zazwyczaj, zawsze te ataki pirackie, jeśli się odbywają, to są w rejonach, gdzie należy te procedury stosować. Nie odbyło się to w miejscach bezpiecznych. Powiedziałeś na początku naszego spotkania o szkoleniu, że taka osoba, która rzeczywiście jest w tej ochronie, musi mieć jakieś umiejętności, prawda? Na czym polega szkolenie załogi? Szkolenie zespołu. Zespołu, tak. Szkolenie zespołu polega na, przede wszystkim trzeba ukończyć kurs odpowiedni. Na tym kursie uczy się procedur, jakie powinien taka osoba wykonywać w czasie takiej ochrony. Podstaw nawigacji się uczy. Jest tam też sprawdzana umiejętność użycia, obsługi oraz na strzelnicy umiejętności używania broni. Jest tam także szkolenie z pierwszej pomocy, zaawansowanej oczywiście. Także po takim kursie taka osoba może rozpocząć swoją pierwszą przygodę jako taki zwykły operator, czyli osoba pod dowództwem team lidera w czasie ochrony statku. A ćwiczy się również na przykład, nie wiem, odbijanie zakładników? No bo może taka być sytuacja, że dojdzie do tego. Nie, ten zespół ochrony nie jest do tego, aby odbijać zakładników, także takich procedur
nie wykonujemy. Od takich procedur jest już marynarka wojenna. Załoga ochrony, czyli zespół ochrony nie jest od tego, żeby odbijać już zakładników. Jest od tego, żeby nie dopuścić w ogóle pirata na pokład. To jest ich głównym celem. Na co zwraca się największą uwagę podczas szkolenia? Podczas szkolenia się zwraca uwagę na to, jaką umiejętność posiada dana osoba, nie tylko z obsługi broni, ale też co ma w głowie. Bo co by nie mówić, to nie może być taka osoba, która ma fiut bździu w głowie, bo to jest praca z bronią. Każda praca z bronią wymaga pewnych predyspozycji i ta firma zatrudniająca musi mieć pewność, że ta osoba jest odpowiedzialną osobą. Także akurat ochrona morska charakteryzuje się tym, że no każdy powinien mieć coś w mózgu, jeśli tak mogę powiedzieć. To nie może być głupi człowiek, tak? Bo też trzeba ocenić sytuację. To jest tak, że nie każda nadpływająca łódka to jest zagrożenie. Czasami osoba za bardzo panikująca może użyć broni bezpodstawnie. Może to być szybko zbliżająca się łódź, ale to mogą być tylko rybacy. Także zawsze trzeba być opanowanym. Umiejętność oceny sytuacji na pewno jest bardzo ważna. Jak się weryfikuje takiego człowieka, który chce wstąpić w wasze szeregi? To już takie szkolenie przeprowadzają osoby, które już mają ogromne doświadczenie w tej kwestii i to oni decydują o tym, czy ta osoba przejdzie cały etap selekcji, czy nie przejdzie. Nawet jak przejdzie, bo zazwyczaj dużo osób przechodzi, to jest bardzo dużo procent zdawalności, natomiast potem, czy dostanie taka osoba zatrudnienie, czy dostanie kontrakt, no to już będzie też będzie decydowało od tej osobie, która obserwuje w czasie szkolenia pewną osobę, czy warto dać jej szansę. Kim są te osoby, które weryfikują, które oceniają i które podejmują decyzję o przyjęciu? To są najbardziej doświadczone osoby, które przeszły cały etap tej kariery, jeśli można tak powiedzieć, i wybrali akurat tą drogę takiego szkolenia. Jak myślisz, na co zwraca się największą uwagę? No bo powiedzieliśmy o tej głowie, tak? Czyli ta głowa musi być poukładana, pewnie musi to być człowiek, który myśli, który pewnie jest stabilny emocjonalnie i tak dalej, ale powiedz proszę, co jeszcze bierze się pod uwagę przy wyborze takiego kandydata? Kondycja fizyczna, wygląd zewnętrzny. Dlaczego? Może to zabrzmi dziwnie, ale wygląd zewnętrzny jest niezwykle ważny, ponieważ wchodząc na taki statek, załoga patrzy. Ty jesteś osobą odpowiedzialną za bezpieczeństwo. Tak jak to się mówi, jak cię widzą, tak cię piszą. Także na dzień dobry ta załoga widzi, czy ty masz 150 kg, czy ty masz może 90 kg, widać wysportowanego ciała lub w miarę fit wyglądającego. I to dla załogi jest, co by nie mówić, bardzo ważne, bo to wzbudza zaufanie. Są osoby, które nie dbają do końca o kondycję fizyczną, no i nieraz niestety słyszałem, że ta załoga potrafiła się nawet podśmiewać z takiej ochrony. No o czym to świadczy, to już na dzień dobry jest dla ochrony duży minus. Także na pewno na to się zwraca uwagę. No i oczywiście angielski. To poziom dobrego, komunikatywnego języka angielskiego jest bardzo dobry, gdyż kolejną rzeczą bardzo ważną po wejściu na taki statek to jest komunikacja. To, co powiedziałeś na Tak, początku. powinieneś rozmawiać nie tylko z kapitanem, powinno się rozmawiać z każdym członkiem załogi. Ten członek załogi powinien czuć się pewnie przy tobie. Jaki to jest poziom, powiedz proszę? Ja mogę powiedzieć komunikatywny. Jeśli Okej. potrafisz się porozumieć, po prostu porozmawiać swobodnie, to jest super. Czasami są oczywiście osoby, które mają troszeczkę mniejszy poziom, ale coś potrafią powiedzieć, potrafią nadrobić to sposobem bycia, poczuciem humoru i to już jest równie ważne. Natomiast nie możesz być takim typowym burakiem, czyli wejdziesz na statek i to już bardzo źle wygląda. Także to jest ważne. Kondycja fizyczna i to, jak cię widzą. Jakie cechy powinien mieć taki człowiek? Opanowanie na pewno, umiejętność oceny sytuacji, czyli wszystkie te rzeczy, które powinien mieć doświadczony były funkcjonariusz. To musi być też osoba, która potrafi rozmawiać, która potrafi wzbudzić zaufanie. I to są takie rzeczy najważniejsze, bo jak mówię, bardzo ważnym czynnikiem jest to, żeby ta załoga czuła się przy tobie swobodnie, pewnie, no i co najważniejsze, powinna czuć się bezpiecznie. Powiedz proszę, zawsze jesteście jednym teamem? Zawsze jeździsz z tymi samymi ludźmi? Czy chodzi mi o ochronę? Nie, to się zmienia. To nie jest tak, że oczywiście na pewnym etapie już po kilku,
tak zwanych tranzytach, bo każde takie zadanie to nazywamy potocznie tranzytami, miałem już możliwość wyboru jakby z kim chcę pracować. Są osoby... Powtarzalne, tak? Tak, ale to zależało też już czasami potem ode mnie. Jeśli chciałem z tą osobą pracować i akurat ta osoba była dostępna i też chciała, no to udawało mi się wtedy taki zespół tworzyć. Natomiast bardzo często się zdarzało tak, że ta osoba nie była dostępna, ta osoba nie była dostępna i ludzie kompletnie, których nie znałem, też z nimi pracowałem. Natomiast jest to specyficzna praca, polegająca także na zaufaniu. I dobrze jest pracować z osobą, której ufasz. No właśnie, dlatego moje pytanie jest takie zasadnicze, wiesz, bo zobacz, jeżeli jest na przykład zespół, który pracuje z bronią palną, prawda, tak jak wy pracujecie z bronią, no to warto mieć za plecami kolegę, którego znasz, nie, no bo... Oczywiście. I miałem takie właśnie przypadki, jest taki, jak dla mnie najlepszy operator, Jerry Go, pozdrawiam serdecznie. To jest osoba, która, no myślę, że poszłaby na żywioł, aby obronić drugą osobę. Tak samo ja za niego bym to samo zrobił i to jest fajnie mieć w teamie taką osobę, której jesteś 100% pewien. Takie braterstwo. Tak jest. Nawet był taki przypadek w styczniu tego roku. Byłem właśnie z tym Jarkiem na tranzycie i płynęliśmy z Dubaju do Egiptu pewnym rodzajem statku, nie będę mówił jakim, i teraz jest bardzo duże zagrożenie ataków terrorystycznych. Byliśmy eskortowani przez fregatę Ciao Dulio, tak się nazywa ta fregata, bardzo dobrze uzbrojona na szczęście, co jak sprawdziliśmy bardzo się przydało. I niemal już na końcu Jemenu, czyli niemal na końcu tego high risk area, jeśli chodzi o ataki terrorystyczne, zostały wystrzelone 3 drony w naszym kierunku. No i ta fregata zaczęła niszczyć te drony. Natomiast oczywiście my wprowadziliśmy odpowiednie procedury. Ja jako dowódca tego zespołu uruchomiliśmy odpowiednie alarmy, załoga bardzo dobrze się zachowywała, no ale ten Jarek, z którym byłem, oczywiście trochę humorystycznie, trochę nie, ale nawet wziął krzesło i on mówił, że on pójdzie na górę i będzie rzucał tym krzesłem w drony. I ja wiem, że on by to zrobił. Jeśli miałby ochronić załogę, on by to zrobił. Także tacy ludzie są niezwykle... Z charakterem. Tak, z charakterem. To jest człowiek, który no, zrobi wszystko, żeby tą załogę ochronić i drugą osobę, z którą współpracuje. Także dobrze mieć zaufany team. To jest racja. Waldek, powiedz mi proszę, jak buduje się relacje wobec tego, bo zobacz, bo jeżeli rzeczywiście z kimś jedziesz na jedną robotę, drugą, trzecią, czwartą, to takie naturalne reakcje, mechanizmy rodzą się same, tak? Natomiast jeżeli za każdym razem możemy trafić na inną ekipę, to jak buduje się relacje zaufania? Rozmowa, obserwacja. Ja muszę być też pewny, że ta osoba w czasie niebezpiecznej też coś będzie potrafiła zrobić, nie wymięknie. Czyli robi się też treningi. Jeśli ja nie znam teamu, to przed wejściem w taki rejon niebezpieczny ja zawsze sprawdzam nie tylko skuteczność broni, tak zwanymi fire testem, czyli oceniamy, jak jest broń skuteczna strzelając do wody. Natomiast też patrzę na procedury posługiwania, jak ta osoba umie posługiwać się bronią. Na moje pytania, jak odpowiada, co byś robił w danej sytuacji, jak ta osoba by się zachowała. Także rozmowa i obserwacja. I na tej podstawie to można pomału budować relacje nowe. Kto zarządza doborem ludzi? No bo zobacz, ja uważam, że lepiej byłoby dobierać tak ludzi, którzy pracowali ze sobą, nie wiem, już dłuższy czas, bo to jest raz, że bezpieczniej, 2, ty masz gwarancję, że okej, jadę z człowiekiem, który ochroni moje plecy, tak, nazwę to tak potocznie. Co sądzisz? Tak, oczywiście się z tym zgadzam, natomiast tak jak już mówiłem, to jest tak zwana dostępność. Czasami jedna osoba nie może w tym czasie popłynąć, a jest akurat zadanie, bo na przykład ma wesele, tak? No i już nie ma możliwości, żeby ta osoba była razem. Mijacie się potem, tak? Tak, czasami, bardzo często tak bywa, że nie ma takiej możliwości, żeby wspólnie pracować. Także to głównym takim problemem, czynnikiem, który nie pozwala tego robić, to jest właśnie ta dostępność. Nie każdy jest dostępny. Jest na to recepta? Żeby może, wiesz, zbudować, nie wiem... Jest na to recepta. Oczywiście, że jest na to recepta, jak taki cały zespół powie, słuchaj, od tego do tego czasu jestem dostępny, od tego do tego czasu jestem niedostępny. Jeśli wszyscy się na to zgadzają, no to tak może taki team sobie działać. Terroryzm morski, prawda? No jest, jak już sobie powiedzieliśmy, obecny. Jemen mnie interesuje. Czy możemy o tym troszeczkę więcej powiedzieć? Tak, no od
października 2023 roku nastąpił niezwykle poważny problem, zaostrzenie konfliktu pomiędzy Izraelem a Hamasem. No i podczas tego konfliktu tak zwani bojownicy jemeńscy, Huiti, którzy wspierają Palestynę w celach takich, do tej pory trudno powiedzieć jakich, natomiast oni chcą pokazać swoją skuteczność, swoje niepogodzenie się z sytuacją, dlaczego Izrael atakuje. Zaczęli atakować statki, prywatne statki przepływające przez najbardziej popularną trasę, czyli Zatokę Adeńską, cieśninę Bab el-Mandeb, Morze Czerwone i Kanał Sueski. Jest to najkrótsza droga z Azji do Europy i tam statki przy wybrzeżach Jemenu były atakowane nie tylko dronami, ale także rakietami oraz sterowanymi łodziami wypełnionymi materiałami wybuchowymi. Co to spowodowało? Spowodowało to, że teraz mamy ogromny problem, kryzys, że myślę około 80% statków wybrało drogę dookoła Afryki. A czym to skutkuje? Skutkuje tym, że jest trasa niemal 2 tygodnie lub nawet więcej dłuższa, w zależności gdzie jest cel, czy to jest Europa, czy to jest Ameryka Północna. Także jeśli jest dłuższa trasa, są większe koszty. Jeśli są większe koszty zużycia tego transportu, no to my to musimy wszystko pokryć. Także ceny pójdą w górę, poszły w górę i żegluga przez ten najbardziej popularny rejon, czyli Zatoka Adeńska, Morze Czerwone oraz Kanał Sueski została niezwykle zmniejszona, ale oczywiście jakieś 20% nadal tam pływa i te statki w samym roku 2024 było ponad 100 udanych ataków terrorystycznych na statki. Także można sobie to króciutko policzyć, niemal co 4 dni jeden statek był uderzany, czy to rakietą, czy dronem. I jak wygląda taki atak? No bo jesteście na takim statku i co się wtedy czuje w ogóle? To już opowiem 2 historie z własnego doświadczenia. Pierwsza historia to w październiku bodajże 2024 roku tankowiec płynący z Rosji, z rosyjskim ładunkiem, co wcześniej bojownicy Houthi mówili, że będą atakować tylko izraelskie statki oraz statki związane z Ameryką oraz Wielką Brytanią, ponieważ Ameryka i Wielka Brytania wspierali Izrael. Zaatakowali ten statek, który płynął z Rosji miał płynąć do Indii. U wybrzeży Jemenu przy południowej części Morza Czerwonego został ten statek uderzony rakietą w mostek. Jakimś cudem nikomu nic się nie stało. Ten statek stanął w tym momencie. Zostało zniszczone cały sprzęt nawigacyjny, cały sprzęt łączności. Jedyne co było sprawne to był mechanizm, czyli silniki, czyli ten statek mógł nadal płynąć, ale kompletnie w ciemno, bez żadnych systemów. Kapitan postanowił rzucić kotwicę wtedy i oszacować straty i pomyśleć co dalej, wysłać meldunki, chociaż wtedy jedynie co działało, bo to było już około 14 chyba mil morskich od brzegu. Szacując te straty, dostał kolejny atak nastąpił, tym razem w burtę prawą statku i zaraz kolejny trzeci w kolejną burtę statku. Także kapitan szybko podniósł kotwicę. Pomimo tych uderzeń statek był jeszcze w stanie funkcjonować. To brzmi może jak fikcja, ale naprawdę takie miało miejsce, taka sytuacja. Ten kapitan na sucho, bez nawigacji, bez łączności zawrócił i płynął w stronę północną i dotarł do wybrzeży Arabii Saudyjskiej i tam w porcie Jeddah, bodajże, jeśli dobrze pamiętam, ten statek przebywał jakieś 2 miesiące po to, żeby naprawić ten sprzęt nawigacyjny, ten sprzęt łączności, po to, żeby ponownie wrócić tą samą trasą i dowieźć ten rosyjski towar do Indii. I wtedy firma zatrudniła mnie po to, żeby wejść na ten statek przed wejściem w ten rejon niebezpieczny. Moim głównym zadaniem było przeszkolić załogę, co robić w czasie takiego ataku, czy to będzie atak z powietrza, dron lub rakiety, czy to będzie atak z wody lub, bo też się takie zdarzają, podwodne, trzeba być przygotowanym. Natomiast moim drugim zadaniem, takim może jeszcze ważniejszym, było to, żeby zmotywować tą załogę, bo ta załoga, jak przybyłem, była totalnie załamana po takim ataku. Część osób oczywiście na własną prośbę wróciło do domu, ale część, jako że załoga była filipińska,
to dla nich jedynym źródłem dochodu to jest właśnie pływanie, jak najdłuższe pływanie, bo wtedy ma jak najwięcej pieniążków, a Filipińczycy charakteryzują się tym, że oni mają na utrzymanie całą rodzinę, czasami nie jedną. Także taki jeden człowiek zarabia na całą rodzinę. I dla niego bycie na statku to jest źródło dochodu jedyne. No i ta załoga, pierwszy raz jak wszedłem na statek, to widziałem Filipińczyków smutnych. Zazwyczaj Filipińczycy charakteryzują się tym, że są ciągle uśmiechnięci. Mimo że to jest naród biedny ogólnie, to on ci ostatnią bułkę da, żebyś tutaj był smutek. No i moim zadaniem też było wzbudzić morale dużo, charyzmę. Jak to mogłem zrobić? No wpadłem na pomysł, żeby powiedzieć im, że ja tu jestem jako takie gwarancja waszego bezpieczeństwa. Mnie zatrudniła firma, która podpisała umowę z Jemenem, że jak ja tu będę, to nic wam się nie stanie, bo mi się nie stanie. Ja też mam rodzinę, ja chcę wrócić, ja bym tu nie przyjeżdżał po to, żeby zginąć. I to chyba trochę pomogło. I ja zacząłem im przedstawiać filmiki, prezentacje, jak powinni się zachować, że ja jestem pewny, że nic mi się nie stanie. Oczywiście ja też miałem w głowie, że takie same zagrożenie mi grozi jak im. No ale ja podjąłem to ryzyko, jako że ja kocham adrenalinę, kocham wyzwania i podjąłem się tego. Także udało się, zacząłem widzieć u tej załogi taką chęć, takie morale i uśmiech, co było dla mnie najważniejszym. No i kiedy statek już przeszedł te ostatnie etapy tego remontu, tego naprawiania tych sprzętów nawigacyjnych, oczywiście cały statek był z zewnątrz zniszczony. To wyglądał z zewnątrz statek, zresztą na moim kanale na TikToku mam ten statek i można oglądać sobie, jak dokładnie wyglądały zniszczenia, potworne no zresztą będzie można to zobaczyć. No i ruszyliśmy w tą trasę. Oczywiście w czasie tego przejścia mijaliśmy te rejony, gdzie oni byli uderzeni tymi rakietami. Załoga była już na tyle przeze mnie przeszkolona, że w czasie tego przejścia byli w odpowiednich miejscach. Tylko nieliczna i niezbędna załoga wraz ze mną znajdowała się wtedy na mostku, żeby zminimalizować ryzyko strat ludzkich, jak najmniejszych. Jeśli ktoś miałoby się odpukać, miałoby się stać, to żeby to było jak najmniej osób, czyli tylko niezbędne osoby na mostku. Minęliśmy ten najbardziej niebezpieczny rejon. W międzyczasie, przed jeszcze wejściem, weszli na pokład uzbrojona ochrona, ponieważ tam z tych tak zwanych platform, jako że piractwo nadal tam jest zagrożenie, nie tylko terroryzm, ale piractwo, to też weszła tam ochrona i na dzień dobry ja też przeprowadziłem rozmowę z tą ochroną, że ich celem jest nie tylko tutaj piractwo, ale zagrożenie terrorystyczne, że jeśli będą jakieś nadpływające łódki bezzałogowe, to ich celem też jest zniszczyć takie łódki. Też wstępne takie szkolenie z nimi przeprowadziłem, no i ruszyliśmy. Na szczęście cała trasa była spokojna, nie było zarówno ani ataków pirackich, ani ataków terrorystycznych. Ta załoga bezpiecznie do tej Indii dojechała. Ja mogłem zejść ze statku, załoga bardzo mi była wdzięczna, ciągle myśląc, że ja byłem tym gwarantem bezpieczeństwa. I na tym się skończyło i niech tak pozostanie. Niech ta załoga po prostu tak nadal myśli. Skąd w tobie wali taka siła psychiczna? No bo tak jak wspomniałeś, nie, że też czułeś jednak zagrożenie, ale jednak pokazałeś swoją postawą: słuchajcie, ja jestem tutaj gwarantem. Ja nie chcę teraz, może to wszystko wyjdzie, że jakiś bohater jestem. Nie, absolutnie. Nie o to chodzi. Nie, chodzi tylko, wiesz, o to, żeby pokazać naszym widzom. To jest tak, że każdy jak wykonuje jakieś zadanie do wykonania, przynajmniej ja tak mam, że staram się wykonać je jak najlepiej. Może dlatego, że tak staram się to wykonać, to może ktoś to zauważa i dlatego na tych pewnych szczeblach troszeczkę doszedłem tam, gdzie teraz jestem. I wydaje mi się, że każdą pracę, jaką wykonujesz, należy wykonać w jak najlepszy sposób, mimo że jest czasami ryzykowna i mimo że czasami ktoś może powiedzieć, ty jesteś debil. Przecież ty się zapisałeś na coś, na co każdy inny by nie poszedł, no bo kto by ci poszedł na statek, przepłynąć z punktu A do punktu B w rejonie, gdzie co 4 dni naparzają rakiety albo drony, prawda? No myślę, że nie każdy tak by chciał, ale akurat, no jak mówię, no może to jest moja wada, może to jest zaleta, kocham adrenalinę i kocham wyzwania. Także jakby mi ktoś powiedział teraz, że jest jakaś misja do wykonania w Somalii, to ja bym na to poszedł. Ja bym na to poszedł, bo ja wiem, żeby mi się to udało. I ja wiem, żebym wrócił także cało do domu, no mam dzieci, mam rodzinę i to jest dla mnie najważniejsze. Natomiast, no tak jak mówię, u pewnych osób chyba coś jest takiego, że muszą. Ale skąd taki pociąg do tej adrenaliny? Zawsze taki byłeś? Nie, właśnie nie byłem. Nie byłem. Właśnie to jest najlepsze, że nie byłem. Jak byłem w marynarce wojennej, to wprost przeciwnie, ja nie byłem taki.
Byłem na 2 misjach, jednej morskiej, jednej lądowej, natomiast no nie, każdy, kto mnie znał, to by tego nie powiedział. Natomiast wstępując jakby w te szeregi cywilne, bo tak to można już nazwać, ja troszeczkę też zmieniłem swoje podejście do życia. Zmieniłem podejście do życia, że może przestawiłem je na bardziej sportowy tryb życia, na bardziej skończyłem z takimi imprezami, bo wcześniej to wiadomo, no w wojsku czasami lubi się poimprezować, co by nie mówić, tak jest. I nie ma tu co ściemniać. Ja po odejściu do cywila, jeśli tak mogę powiedzieć, no to troszeczkę zmieniłem ten tryb, skończyło się chodzenie na imprezy, a bardziej taki sport, bieganko, jakaś Sportowy tryb siłownia. życia. Sportowy tryb życia. Może nie odżywianie, bo ja nigdy na dietach żadnych nie byłem, jak widać zresztą, ale zmieniłem, tak. Zmieniłem i może wtedy się pojawiło u mnie taka chęć adrenaliny. Poznałem może też ludzi, którzy nakierowali mnie na to, bo nie mówię, że nie. Też poznałem wiele bardzo ciekawych osób w tej pracy cywilnej, które też mi dawały takiego bodźca do zmiany siebie. Jednym z tych jest Jarek na pewno, bo to on też zawsze taki sportowiec, może nie sportowiec, ale sportowy tryb życia. Czyli można powiedzieć, że ludzie, którzy nas otaczają, mają ogromny wpływ na nas, prawda? Na pewno, zdecydowanie tak. Czyli teraz, będąc na przykład w morzu, tak nazwę, tak? To masz jakiś taki cykl treningowy? Tak, tak. Mój dzień wygląda tak, że jak jestem na morzu, to najważniejszą częścią dnia to jest dla mnie trening jakiś. Cokolwiek, czy to pobiegać, czy pójść na siłownię. Natomiast nie wyobrażam sobie bycia na statku bez ruchu fizycznego. Czyli leżąc, oglądanie filmy, nie wyobrażam sobie tego. A inni to robią? Tak. Właśnie o to chodzi, że niektórzy spędzają ten czas bardziej relaksowo, czyli wolną chwilę przeznaczają na oglądanie filmów. Ja byłem teraz ostatnio 3 miesiące i oglądałem 1 film. Mimo, że no fakt, że pracowałem po 12 godzin. Oficjalnie pracowałem 12 godzin, a resztę czasu byłem na telefon. Tak? Byłem tylko jedną osobą, byłem doradcą do sprawy bezpieczeństwa projektu takiego całego dużego sejsmicznego. No i tam jest tylko jedna osoba na statku, która jest odpowiedzialna za bezpieczeństwo. No to 12 godzin na nogach, na mostku jakby przejmując raporty od podległych jednostek, od marynarki wojennej oraz także obserwując, co się dzieje dookoła. A kolejne 12 godzin poświęcałem na trening, czytanie książek oraz wypoczynek. Ale to było wszystko na telefon. Wiele razy było tak, że oficer nawigacyjny, widząc w nocy jakiś target, powiedzmy, czyli target, tak mówimy na statku, czyli cel na monitorze, dzwonił do mnie, no bo ja zawsze mówiłem, możesz dzwonić 10 razy, nawet jak jest bzdura, ale zadzwoń i wtedy jesteśmy pewni, że jest bezpiecznie. Nie myśl o tym, że ja jestem niewypoczęty, że ja jestem zmęczony. Czasem lepiej 10 razy bezpodstawnie zadzwonić, niż 1 raz za późno. I czasami mnie w nocy budzili, że coś tutaj płynie, ja taki zaspany, szedłem na górę, wiedziałem, że to już, po kilku sekundach już wiedziałem, że to jest coś bezpiecznego, no ale też nie mogę powiedzieć, po co po mnie dzwonisz. Mówiłem zawsze, dziękuję, że mnie poinformowałeś, ale tutaj jest bezpiecznie, oceniłem sytuację i wróciłem spać. Pokazujesz tym samym swój profesjonalizm. No nie wiem, jak to nazwać. No tak po prostu tak powinno być, tak uważam. Tak, ale wiesz co, pokazujesz też innym członkom tej załogi, że słuchajcie, ja tu jestem w konkretnym... Tak, bo to jest bardzo ważne. Oni muszą wiedzieć, że mogą na mnie liczyć. Ja jestem tam po to. Jestem jedną osobą, która może im ocalić życie. Tak, no ja wiem, że to nieskromnie też brzmi. Ja nie chcę tak, żeby to tak brzmiało, natomiast ja jestem tam osobą odpowiedzialną za bezpieczeństwo. Także... No trzeba nazywać rzeczy po imieniu. No jestem za bezpieczeństwo, czyli jak komuś by się coś stało, to ja za to będę odpowiedzialny. Sam przed sobą będę na to odpowiedzialny, nawet jak to nie będzie moja wina. Natomiast jeśli jest możliwość uratowania kogoś lub zrobienia czegoś, co może pomóc w bezpieczeństwie, no to ja od tego jestem właśnie. Jak oni reagują na taką dyspozycyjność twoją? Trudno mi powiedzieć. No, wydaje mi się, że zazwyczaj mam bardzo dobry kontakt z załogą, że naprawdę się lubimy. I te przyjaźnie, może nie przyjaźnie, bo to za górnolotne słowo, natomiast taka dobra znajomość nawet później po latach wychodzi. Ja mam cały czas kontakty WhatsAppowe z kapitanami innych statków, z załogą. Wymieniamy się czasami zdjęciami, czasami się pyta jakiś kapitan Waldek, czy nie jesteś w tym rejonie, no bo jakbyś był, to byśmy chętnie cię znowu tutaj widzieli. Także staram się nawiązywać... Jest to docenione na pewno przez nich. Mam taką nadzieję. Wróćmy do naszego głównego tutaj tematu. Powiedz proszę,
Czym różni się atak piracki od ataku terrorystycznego? No tak, to jest kolosalna różnica. Przede wszystkim atak piracki to, tak jak już wspominałem na początku, ma cel albo porwać statek, albo członka załogi, bez niszczenia statku. Natomiast atak terrorystyczny, no atak terrorystyczny, czy to na lądzie, czy to na morzu, ma jeden cel. Zniszczyć, ale zniszczyć tylko po to, żeby pokazać. Ten atak terrorystyczny ma jakiś cel, czyli tak jak na przykład atak przy Jemenie, on ma na celu pokazać, że tutaj są bojownicy Huti i my zwracamy na siebie uwagę, że nie zgadzamy się z tym, że jest konflikt Izrael-Hamas i dlatego atakują. Także tutaj jest kolosalna różnica. Atak terrorystyczny zniszczyć, pokazać tą przewagę swoją, a atak piracki, no porwać statek dla okupu lub porwać członka załogi dla okupu. Tutaj dla pieniędzy dla okupu, a tutaj, żeby pokazać swoje zaangażowanie w dany konflikt. A jakie procedury obowiązują podczas ataku terrorystycznego? Tak, to więc procedury wyglądają tak, że to zależy jaki to jest. Czy to jest atak terrorystyczny z powietrza, czy to jest atak terrorystyczny z wody. Jeśli jest to atak terrorystyczny z powietrza, to ja zawsze szkolę załogę tak, żeby udała się jak najniżej statku. Oczywiście to wszystko zależy, aby podjąć decyzję, gdzie powinna uciekać załoga, też trzeba zapoznać się z planami statku. Też nie chcę, aby załoga uciekała w czasie takiego ataku blisko silników, jako że niektóre rakiety naprowadzają się termowizyjnie, także staram się znaleźć takie miejsce na statku, aby było jak najbezpieczniejsze od rodzaju ataku terrorystycznego. Czyli jeśli jest to atak z wody, czyli bezzałogowa łódź wypełniona materiałami wybuchowymi, najlepszym miejscem dla załogi jest gdzieś wyżej. Ponieważ taka łódź, jeśli uderza w statek, to ona uderza na linii wodnej, czyli nisko statku. Także wtedy członkowie załogi powinni być jak najwyżej, żeby było jak najbezpieczniej. Natomiast jeśli jest to atak z powietrza, dron, tego drona jesteśmy w stanie zauważyć, jeśli nadlatuje. Rakiety nie jesteśmy w stanie zauważyć, bo to jest tak szybko, że nic nie zrobimy. Natomiast jeśli widzimy jakiś dron nadlatujący lub zagrożenie, wiemy, że jest nadleceniem dronów, tak jak to było w moim przypadku w styczniu tego roku, kiedy fregata ta włoska Ciaudulio poinformowała nas i wtedy uruchomiliśmy całe procedury, no to wtedy załogę staram się jak najniżej, bezpieczne miejsce, tak aby ten atak z powietrza nie dosięgnął załogi. Jak uważasz, Waldek, czy ataki Huti mogą wpłynąć trwale na handel między Azją a Europą? Tak, już wpłynęły i nadal wpływają, niestety. Niestety wpływają. Jest to kolosalny, ogromny problem dla żeglugi, bo nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, zapewne zdajesz sobie sprawę, że transport morski jest główną gałęzią transportu. 80% całego transportu to właśnie drogą wodną. Nawet przecież transport Chiny-Europa, no głównie nie importuje się drogą morską. Dokładnie i to właśnie przechodzi przez ten rejon, gdzie Huti atakują i te 80% statków musi omijać tą trasę dookoła Afryki. No a to się wiąże z kosztami także. Z tego wynika ten wzrost cen? No bo przecież Ma transport... to na pewno duży czynnik. Musi mieć czynnik, gdyż te statki ponoszą większe koszty. Jak statki ponoszą większe koszty, to płaci za to ten, co to odbiera. Jeśli ten, co to odbiera, to i ten, co to kupuje. Także to musi mieć ogromny i ma na pewno wpływ. Wiesz co, ja mam akurat znajomego, który tam handluje takimi małymi rzeczami i importuje właśnie z Chin swoje przedmioty i wiesz, tak jak mi powiedział, że kiedyś za kontener płaci tam ileś, to teraz ta kwota wzrosła ileś set procent. No właśnie, i to jest ta odpowiedź. I to jest właśnie związane właśnie z tym, o czym rozmawiamy, prawda? Bo to jest, mówię, ponad 2 tygodnie dłuższa trasa, a to są kolosalne koszty. To są naprawdę kolosalne koszty. No bo zamiast ciąć, to trzeba... Dookoła Afryki. Dookoła Afryki, tak. Jak myślisz, czy to jest w stanie się ustabilizować? Jest to w stanie się ustabilizować, ale to wszystko zależy od operacji militarnej. Operacja militarna oczywiście jest czasami prowadzona głównie przez Stany Zjednoczone oraz Wielką Brytanię. Natomiast jak do tej pory, niby ostatnimi czasy ci bojownicy Huti powiedzieli, że troszeczkę przystopują. Może to było po takim poważnym ataku Amerykanów. Natomiast no, nadal co jakiś czas jest zagrożenie i nadal te statki nie pływają tak jak wcześniej, ponieważ te firmy ubezpieczeniowe też nie do końca chcą ubezpieczać takie statki w tych rejonach. Czekają ciągle, żeby ten na pewno się już tam uspokoiło, wtedy to ruszy pełną parą. Mam nadzieję, że to będzie jak najszybciej.
Zamykając ten temat, w ogóle chciałbym przejść teraz troszeczkę w inny obszar. Poza kamerami rozmawialiśmy troszeczkę o tym, że nie tylko chronicie statki cargo, że tak to nazwę, Tak. ale też jachty. Na przykład ktoś tam sobie życzy na transport z punktu A do punktu B. I teraz chciałbym Cię zapytać, jak wygląda różnica między transportem takiego jachtu z punktu A do punktu B, tak? Czyli prowadzenie go, Tak. a ochronę takiego cargo. Jest to kolosalna różnica. Przede wszystkim należy zacząć od tego, że warunki na statku takim typowo cargo, jak mówisz, a super jachcie, bo tutaj mówimy o super jachtach milionerów, czyli no może będę tutaj opowiadał o przykładzie takiego najbardziej luksusowego jachtu, na jakim byłem. To był książę Kataru, który ma 3 takie jachty. Ja byłem akurat na jachcie Al Lusail. To jest jacht bodajże 130 metrów długości, super jacht. No, niezwykle luksusowy. Taki książę Kataru ma takie 3 super jachty, każdy $500 milionów. No ale udało mi się na takim jachcie pracować, no jeśli tak to mogę nazwać, czyli byliśmy zaokrętowani na Malediwach i mieliśmy przeprowadzić bezpiecznie ten jacht do Egiptu. Czyli przez ten high risk area, rejon niebezpieczny piractwem, zagrożony piractwem. Wtedy jeszcze nie było tych ataków terrorystycznych, także skupiliśmy się tylko na atakach pirackich. Ale czym to się różni? No przede wszystkim wchodząc już na taki sam jacht, dostajesz instrukcje od całej załogi. Tam załogi było ponad 60 osób, czyli bardzo dużo jak na taką jednostkę pływającą. Nie było tam gospodarzy, ponieważ gospodarze by nie ryzykowali przejście w rejonach niebezpiecznych. My mieliśmy tylko przetransportować ten jacht w wskazane miejsce przez gospodarzy. No więc tam na dzień dobry kazali zdjąć buty, żeby na bosaka chodzić, żeby nic nie brudzić. Wcześniej już dostaliśmy zadanie, żeby ewentualnie białe buty tak, żeby bez czarnej podeszwy, ciemnej, w takich chodzić. Dodatkowo nie ma takiego czegoś, jak ma to miejsce na statkach cargo, czyli zabezpieczenia zewnętrzne. Tam nie wolno nic porysować, nie wolno nic podrapać, tym bardziej dlatego żadnych drutów kolczastych, żadnych dodatkowych zabezpieczeń na drzwi. Wszystko miało zostać tak jak było, nienaruszone. Jedynie co stworzyliśmy, właściwie załoga już wcześniej była przygotowana do tego, żeby stworzyć taką ala cytadelę w pewnym miejscu na statku, bo też nie chcę mówić dokładnie, gdzie cytadele są na statkach umieszczone, no bo po co, to jest taka informacja niezbyt jawna, więc w tym miejscu taka była już wstępnie zrobiona cytadela, my ją troszkę udoskonaliliśmy i to było miejsce, że w razie ataku tam załoga miałaby się udać, a my, jako że mieliśmy broń, mieliśmy wtedy bronić niby ten jacht. Co dodatkowo czym się różni? No, styl życia na tym jachcie. Mieliśmy akurat tą przyjemność, że z większości przyjemności, mam na myśli baseny, jakieś naprawdę wysokiej jakości siłownie, mogliśmy korzystać. Także oczywiście to było też nie do końca zgodne, bo to, że mogliśmy korzystać z basenu w wolnej chwili, to było tylko dobra wola kapitana, który nam powiedział: tak, słuchajcie, po wyjściu z high risk area możecie sobie tutaj troszeczkę poszaleć. No i korzystaliśmy z basenu, naprawdę byłem pierwszy raz na takiej siłowni, gdzie w najlepszych, myślę, miastach nie spotka się takich sprzętów, jakie tam mieliśmy. Jedzenie rewelacyjne, no ale też nasłuchaliśmy się wielu ciekawych historii od załogi. Jedną z taką co zapamiętałem historii, to było, że książę Kataru zatrudnił sobie prywatnego trenera dla swojej małżonki, żeby w czasie rejsu tygodniowego gdzieś w jakichś cieplutkich miejscach świata ten trener przeprowadzał treningi z żoną i dziećmi. No i podobno tak się ten trener spodobał temu księciowi, że po zakończeniu tego zadania dla tego gościa wręczył jemu jako taki napiwek kluczyki do najnowszego Porsche. Także też takie potrafią mieć gesty ci księcia. Co jeszcze? Kucharze się bardzo skarżyli, że tam było bodajże 3 kucharzy, że jeśli są gospodarze jeszcze z gośćmi, no to potrafi być taka sytuacja, że o 1:00 w nocy potrafi zadzwonić i powiedzieć, że on chce takie i takie danie i to danie musi być w takim i takim przedziale czasowym zrobione. Jeśli nie będzie, to ten kucharz automatycznie jest zwalniany. Także życie na tym jachcie dla załogi, wbrew pozorom, nie jest lekkie. Oni tam są na najwyższych obrotach. Jeśli jest oczywiście gospodarz z gościami, na najwyższym levelu.
ta praca ich. I to było nawet widać, że jak się przepływaliśmy przez ten rejon, to oni cały czas coś robili, żeby tylko nikt tam nic do niczego się nie przyczepił po wejściu tych gospodarzy. Jakiej narodowości są ludzie z załogi? Cały świat. Nawet jedna Polka była, wprawdzie to Polka przyznała się, że jest Polką dopiero po kilku dniach, całkiem przypadkiem wyszło. Nie wiem dlaczego, pomimo że nasz zespół też był Polakami, nie chciała się przyznać, że jest Polką. Nie wiem dlaczego, ale potem wyszło. Także cały świat, od Filipin po Australię, Nowa Zelandia, Europa, Ameryka, załoga multinarodowa. Skupmy się na przygotowaniu i ochronie takiego jachtu, prawda? Jak to wygląda? No bo jak wygląda ochrona takiego typowego cargo, troszeczkę sobie już powiedzieliśmy, wiemy jak to wygląda, mamy te różne zabezpieczenia, które możemy użyć, a których nie możemy tutaj użyć, tak? To jak się przygotować do ochrony jachtu? No tak, więc przede wszystkim, tak jak już wspominaliśmy, nie ma ochrony zewnętrznej żadnej. Możemy tylko liczyć na uzbrojenie. Nie mamy też żadnych za dużo miejsc, aby się ukryć w czasie potencjalnej wymiany ognia, co już świadczy o tym, że jest to dużo łatwiejszy cel dla piratów. Jedynie co, no to możemy dobrze wyszkolić załogę, żeby wiedząc właśnie, że w razie takiego ataku, gdzie ma szybko się udać, czyli do tej cytadeli i tam czekać, a my musimy ochronić ten jacht. No i mówię, na pewno jest to dużo łatwiejszy cel dla piratów, chociażby dlatego, że jest też burta dużo niżej. To nie jest tak, że jak na statkach tankowcach czy kontenerowcach czasami burta ma 10 metrów, czyli jesteśmy 10 metrów wyżej od piratów. Tutaj może być to metr, 2 lub 3. No i nie ma też żadnej zazwyczaj ochrony zewnętrznej, także dość wyrównane szanse. I nic więcej nie możemy zrobić, bo to jest jacht, to jest super jacht milionerów. On sobie nie pozwoli, żeby druty kolczaste roztegować, żeby zamontować jakieś ochrony dla nas w czasie wymiany ognia. Wobec tego powiedz proszę, no bo mówisz, że miałeś doświadczenie prowadzić tutaj z punktu A do punktu B taki jacht. Jak to wyglądało? Mieliście jakieś, nie wiem, sytuacje niebezpieczne? Akurat płynąc tym super jachtem, może nie tyle niebezpieczne, co było dużo ciekawskich. Może rybaków, może piratów, nie wiemy. Podpływały do nas oczywiście, zwłaszcza przy cieśninie Bab el-Mandeb. To jest taka sławna cieśnina łącząca Zatokę Adeńską z Morzem Czerwonym. Tam dużo można napotkać tak zwanych skifów, czyli to właśnie te szybkie łodzie motorowe. I mieliśmy takie podejścia do nas testujące, można to tak nazwać. My oczywiście stosowaliśmy wtedy te odpowiednie procedury, czyli pokazać, że mamy broń. Natomiast akurat na tym super jachcie nie było ani próby ataku, ani też nie zobaczyliśmy nic, co by mogło wzbudzić jakieś zagrożenie. Poza tym, że podpływały może dlatego, że naprawdę wzbudzał zainteresowanie taki super jacht, bo robi wrażenie, jak ktoś będzie chciał zobaczyć, co to jest Al-Lusail, księcia Kataru, także naprawdę wyjątkowa jednostka. Z ilu osób składa się ochrona na takim jachcie? To jest ta sama grupa, Tak. liczba? To jest taka sama liczba, zazwyczaj może być o jedną osobę większa. Ze względu na to, że jest to łatwiejszy cel. Czyli można powiedzieć, że nie miałeś jakiejś takiej przygody z atakiem piratów podczas prowadzenia takiego Podczas jachtu? Podczas jachtu nie. A zdarzają się? Słyszałeś o takich atakach? Tak, zdarzają się jak najbardziej. Szczegółów może nie znam, natomiast zdarzały się, że a zespół ochrony musiał użyć broni do odstraszenia takich piratów podchodzących do jachtu. Bo tak jak mówię, to jest naprawdę łatwy cel. Jak już wcześniej mówiłem, jakie błędy popełniają, to jak ja bym był piratem, to też bym próbował taki super jachcik porwać, bo wiedziałbym, że można liczyć tam na ten łatwy cel. Waldku, chciałbym Cię zapytać, jak wygląda ścieżka kariery w ochronie statków? Od czego można zacząć i jakie są poziomy tej drogi? Czyli pierwszym takim etapem po ukończeniu kursów, po sprawdzeniu po przejściu tych całych procedur kwalifikacyjnych, to jest operator pod dowództwem team lidera. I zadaniem takiego operatora jest ochrona statku pod dowództwem właśnie tego team lidera, czyli
operator z bronią. To jest początek, od tego się zaczyna. Oczywiście, jeśli później ktoś spełnia odpowiednie predyspozycje dowódcze, ma odpowiedni angielski, zostanie dobrze oceniony przez poprzedniego team leadera, może awansować na team leadera. Czyli kolejnym etapem jest team leader, czyli dowódca zespołu uzbrojonej ochrony. Potem, jeśli ktoś by chciał więcej lub jeśli firma stwierdzi, że ta osoba mogłaby pójść gdzieś wyżej, no to rozpoczyna pracę już po zachodniej stronie Afryki jako doradca bezpieczeństwa. Jako doradca bezpieczeństwa tam już po zachodniej stronie Afryki nie ma uzbrojonej ochrony, tylko tam współpracujesz z marynarką wojenną. Także to jest taki kolejny etap, doradca bezpieczeństwa. Później, co jest już chyba na tą chwilę niemal najwyższym takim poziomem, to jest Offshore Security Manager. To jest osoba mająca za obowiązek zabezpieczenie całego projektu badawczego w statkach offshore'owych, czyli jeśli jest projekt offshore'owy, statek sejsmiczny wraz ze statkami podległymi, to taki Offshore Security Manager odpowiada właśnie za to, żeby za całe bezpieczeństwo całej floty sejsmicznej w danym rejonie, ale to już jest taka dosyć duża odpowiedzialność, ma pod sobą doradców bezpieczeństwa na każdym innym statku. I to są takie to już jest taki najwyższy level. Oczywiście jeszcze w międzyczasie można być też inspektorem od spraw bezpieczeństwa. Taki inspektor do spraw bezpieczeństwa to jest osoba, która sprawdza statki, które pewne firmy takie, nie będę nazywał konkretnych nazw, natomiast paliwowe firmy inwestują dosyć dużo pieniędzy w bezpieczeństwo i chcą, żeby sprawdzić, czy na pewno kapitan i jego załoga odpowiednio przygotowują statek w porcie przed wejściem w rejon niebezpieczny. Czyli taki inspektor wtedy przyjeżdża i sprawdza, czy kapitan się dostosował do tego, że cytadela jest odpowiednia, że są zasady łączności, że są odpowiednio drzwi już przygotowane do zabezpieczeń, że mają odpowiednią ilość drutu kolczastego. I po sprawdzeniu tego taki inspektor wysyła meldunek do odpowiedniej firmy z tym, czy statek się nadaje do wejścia w rejon niebezpieczny, czy nie. I też miałem okazję być takim właśnie inspektorem i taka ciekawa historia była, że poleciałem do Republiki Południowej Afryki tylko po to, żeby przeprowadzić tą inspekcję. 12 godzin, czy nawet więcej lotu, a praca miała trwać tylko 3 godziny, także poleciałem, wylądowałem w Cape Town, Republika Południowej Afryki. Wszedłem na ten statek, załoga cała hinduska. No i się okazało, że statek kompletnie nie jest gotowy. Kapitan najwidoczniej zignorował wszelkie procedury, więc powiedziałem, że absolutnie nie zaliczę tej inspekcji. No i jak dla mnie ten statek jest goły i ja się nie podpiszę, że wysyłam meldunek do firmy, że jest wszystko ok. Wtedy kapitan, no byłem pierwszy raz wtedy próbowany być przekupiony. Natomiast przekupstwo wyglądało dosyć śmieszne, bo zaproponował mi kilka kartonów papierosów i kilka zgrzewek coli. Co oczywiście nie zmienia faktu, jakby to było nawet $1000, to również bym tego nie zrobił, no bo tak nie wolno po prostu. Masz kręgosłup moralny. Tak. I oczywiście odmówiłem, zaśmiałem się, powiedziałem: panie kapitanie, z tego co wiem, to może pan jeszcze przez noc pewne tutaj rzeczy zrobić. Ja poinformuję firmę, że po prostu nie jest wszystko do końca zrobione i że jutro będzie dokonana kolejna inspekcja. Najwidoczniej się spieli mocno. Drugi dzień, jak już powróciłem na tą inspekcję, było to, co powinno być, z małymi uchybieniami, ale to już ująłem w tym meldunku. Zostało to wysłane. I czy ten statek został wysłany w ten rejon, bo od tego mojego meldunku tak naprawdę zależało, czy ten statek popłynie w ten rejon niebezpieczny, czy nie. Ja wysłałem meldunek, byłem czysty, wróciłem do kraju. Może popłynął, może kazali mu coś poprawiać, może nie zgodzili się, żeby płynął w ten rejon bezpieczny, tylko gdzieś dookoła. Nie wiem. Na początku wspomniałeś o tym, że przeważnie trafiają byli funkcjonariusze, tak? Czy to jakiś tam, czy wojskowy, czy z innych formacji. Czy to jest warunek konieczny? Tak, jest to warunek konieczny. Warunek konieczny, ponieważ wtedy firma ma pewność, że ta osoba umie się posługiwać bronią i co by nie mówić, osoba po służbach mundurowych to jest przynajmniej, ma taką opinię, że jest zdyscyplinowana, przynajmniej powinna być zdyscyplinowana, no i Nawyki ma wyrobione. ma pewne nawyki wyrobione i teoretycznie były funkcjonariusz
nie powinien spanikować, tylko być przyzwyczajony do sytuacji stresujących i niebezpiecznych, co jest kluczowe w tej pracy. Czy każdy były funkcjonariusz może przejść do tej roli? Teoretycznie tak, teoretycznie każdy, natomiast czy dostanie odpowiednie później zlecenie lub czy w ogóle dostanie lub jakiego rodzaju zlecenie, no to już ta osoba, która prowadzi te szkolenie, on już widzi, czy ta osoba się nada tutaj, czy ta osoba się w ogóle nie nadaje i pomimo ukończonego kursu nigdy nie dostanie oferty. Bo takie też sytuacje się zdarzały, że ukończył kurs, wszystko tego, ale mimo wszystko potem się dziwił, dlaczego inni dostają, ja nie dostaję. No było to widocznie związane czymś, że coś zostało zauważone, co wzbudzało ryzyko u tych osób, które decydują o tym. Czyli każda jednostka dostaje z osobna ofertę takiej pracy, tak? Czyli zlecenia, tak? Każda osoba, tak to wygląda. Mhm. I to zależy od tego, jak pracujesz, tak? Jeżeli oni widzą, że jesteś skuteczny i tak dalej, to wtedy mają do ciebie kolejne propozycje. Jeżeli masz dobrą opinię, to dostajesz więcej pracy i dostajesz też coraz masz szansę na rozwój tej kariery. Jeśli cały czas stoisz w miejscu, nie chcesz się rozwijać, osoby oceniające ciebie, bo kapitan także ocenia taki zespół. Po każdym Czyli taki feedback gdzieś tam leci, dokładnie, tak? feedback zawsze leci. I ja zawsze powtarzam, zwłaszcza osobom, które zaczynają tą pracę, że tak jak się sprzedasz, tak później będziesz miał z tego korzyści, że jeśli ty się pokażesz na dzień dobry, że jesteś leniem, wykonujesz tylko swoje podstawowe obowiązki, ale nic nie robisz więcej, no to możesz być pewny, że ty nigdy nie pójdziesz gdzieś wyżej. Natomiast jeśli się wykażesz, jeśli będziesz pracowity, no to masz szansę przejść kolejne etapy i pójść gdzieś wyżej. I dlatego wiele osób, pomimo tego, że pływa długo, nadal jest w tym samym miejscu. Między innymi dlatego niektórym to wystarczy i nie chcą, niektórzy nie mają odpowiedniej znajomości języka angielskiego, a niektórzy po prostu są leniami, tak to można powiedzieć. Bo jeśli ktoś chce, jest pracowity, się wykaże, to jest szansa tutaj dużego rozwoju, bo wiele osób sobie nie zdaje sprawy, że to nie jest tylko ochrona statków, to nie jest, że wejdzie i stoi z karabinem ktoś, bo to też nie jest tak, że to się stoi jak na warcie z karabinem. Ten karabin jest cały czas, to uzbrojenie jest schowane w skrzyni, ponieważ W gotowości. w gotowości, to jest zawsze To narzędzia. Tak, to jest zawsze czas, żeby to użyć, bo zanim ten target tak zwany podpłynie, to ty masz szans wziąć tą broń, nawet zdążysz kawę wypić, ocenić sytuację, bo to nie jest tak, to nie jest minuta, to jest około 10-15 minut, jeśli w miarę szybko jest oczywiście to wykryte. Dlatego to jest odpowiedni czas na to. Jakie są błędy początkujących ludzi w tej branży? Są błędy takie, że nie wiedzą, jak się zachować na statku. Statek jest specyficznym miejscem pracy. Tam ludzie naprawdę pracują ciężko i trzeba uszanować prywatność, trzeba uszanować ich ciężką pracę. A zdarza się tak, zwłaszcza ci młodzi adepci tak mają, że wchodząc do kabiny, to on się czuje tak jak w domu, muzyka, on ma wolny czas, to on sobie może włączyć muzykę, on może głośność zachowywać. Bardzo ważną rzeczą jest to, żeby szanować odpoczynek każdego na statku, gdyż czasami ktoś pracuje 12 godzin odpoczywa, 4 godziny pracuje, 8 godzin odpoczywa, do tego są alarmy, dlatego tam prywatność i to, żeby odpocząć jest niezwykle ważne. Także szacunek dla drugiej osoby. Nie każdy to ma. Druga, to jest kultura osobista. Wchodząc na statek nie reprezentujesz tylko siebie jako pana X, tylko reprezentujesz swoją narodowość, czyli wchodząc na statek ty jesteś pan X, ale z Polski, czyli reprezentujesz już Polskę. Tak jak cię widzą, tak cię piszą. Opinia o Polakach nie zawsze jest dobra. Nie mówię tutaj akurat o ochronie, tylko ogólnie o Polakach. Tutaj taki przykład podam, jak byłem na takim projekcie offshore'owym jako doradca bezpieczeństwa Zachodnia Afryka i cała załoga była norweska. Norwegowie to jest bardzo bogaty kraj. To są ludzie z zasadami, którzy zatrudniają dużo Polaków u siebie. I opinię o tych Polakach mieli taką, że to są złodzieje i pijaki. Jak ja wszedłem na statek, oni zobaczyli, że jestem Polakiem, to ja byłem tak, widziałem traktowany troszkę z boku. Oni się Na marginesie tak zwanym. Na marginesie. Oni myśleli, że jestem troszeczkę level niżej. Natomiast z czasem, jak ja starałem się pokazać ten profesjonalizm, to że jednak tak nie jest, jak oni myślą. Oni mi dopiero po miesiącu powiedzieli: Waldek, my mieliśmy takie zdanie o Polakach, że to jest taki, a ty pokazałeś, że wcale tak nie jest. I to jest super rzecz, ponieważ człowiek takim czymś się motywuje i buduje, tak, że takie coś słysząc. Także to jest ważne, pokazać się profesjonalny, kultura osobista,
Czyli wizerunek. Wizerunek, tak. Dlatego, tak jak mówiłem na początku, to jest niezwykle ważne. Wizerunek, zachowanie. Także to są te błędy. To są te błędy, o których mówisz, że ktoś czasami przyjdzie w klapkach zjeść, co jest niekulturalne, bo na statku obowiązują pewne zasady też kultury, że spożywa się posiłek zazwyczaj w pełni ubranym. Nie można przyjść sobie w klapkach, jakaś koszulka na ramionczkach, a wielu Polaków tak przychodziło, ale to jest też dlatego, że osoba dowodząca nimi wcześniej nie zwróciła im na to uwagi. Ja zawsze staram się zwrócić uwagę, że na zewnątrz chodzi się w pełnym umundurowaniu. Umundurowanie takiego gościa ochrony to jest zazwyczaj koszulka ciemna polo, ciemne spodnie, no i buty oczywiście. I tak powinien taki członek ochrony cały czas po statku chodzić. Jak chce sobie pójść do toalety, do prysznica, czy pójść oglądać film, to okej. Natomiast na zewnątrz przy załodze on ma wyglądać zawsze profesjonalnie. I to jest niezwykle ważne. Także to są te błędy, które są popełniane i przez takie błędy taka osoba może tracić możliwość rozwoju. Wiesz co, mi to się zdarzało pływać z Hołka do Harwich i do Kingholmu, do Wielkiej Brytanii. Ja zauważyłem, że ta załoga tutaj, nie wiem czy to są z Filipin, ale wydaje mi się, że to może być załoga z Filipin. I powiem tobie, że zwróciłem na jedną zwróciłem uwagę na jedną rzecz. Ci ludzie są naprawdę bardzo, ale to bardzo zaangażowani w swoje zadania. Nie? Widać, że oni starannie wykonują swoje obowiązki i to są tacy ludzie, wydaje mi się, że zwracają uwagę na czystość. Nie wiem, może akurat trafiłem na takich ludzi, na taką jednostkę ludzi. Natomiast nie wiem, jaki ty masz doświadczenia z tymi ludźmi. Bo też wspomniałeś o nich, że oni są bardzo biedni, ale z tej biedy pewnie wynika to zaangażowanie. Jeśli chodzi akurat o czystość, to tak nie do końca. Ja nie mówię, że są jakieś brudasy, bo znam inne nacje, które się charakteryzują tym. Oczywiście nie będę mówił jakie. Natomiast główną charakterystyką tych Filipińczyków, jak wspomniałeś, to jest właśnie ta radość, ta charyzma do pracy. Pracowitość jak najbardziej. Ja powiem, że się zgadzam. Pomimo tego, że ciężko pracują, oni znajdują czas, żeby wspólnie potem razem się spotkać, wspólnie robić to, co robią raz w tygodniu najczęściej, czyli karaoke. To jest ich święto. Oni się spotykają, śpiewają to karaoke. No nieraz byłem przy tych ich twórczościach. Naprawdę jest to super przeżycie, bo każdy z nich pięknie śpiewa. To jest i takie hobby chyba narodowe. Nie wiem, czy w domach też to robią, czy tylko na statku, ale jest to naprawdę fajna rzecz, takie coś doświadczyć. Także no mi najbardziej ci Filipińczycy właśnie dla mnie charakterystyczni byli tym, że są zawsze uśmiechnięci, że są pracowici i mają niezwykle ogromne poczucie rodzinności, takiej bliskości, że rodzina jest dla nich najważniejsza, że on zarabia nie dla siebie, ale on zarabia dla swojej żony lub dwóch żon, jak mają, bo niektórzy nawet mówią, że mają dwie żony. Teraz mi się przypomniał taki śmieszna sytuacja, że czasami Filipińczycy mają 9-miesięczne kontrakty. No i na jednym ze statków rozmawiam z takim Filipińczykiem, bardzo młody chłopak, no i on mówi: dzisiaj dostałem wiadomość od mojej dziewczyny, jest w ciąży, będę tatą, bardzo, bardzo się cieszę. Dziewczyna jest już w 4. miesiącu ciąży. Ja mówię, no dobrze, a ile już jesteś na statku? No już jestem 8 miesięcy na statku. Ja tak liczę sobie, tak jakby było 8 miesięcy na statku. Tak dobrze powiedziałem to? Jak on mi to mówił? Chodziło o to, już teraz nie pamiętam, ale chodziło o to, że on będąc na statku, już ta dziewczyna dawno została, że tak powiem, zapłodniona. Także tutaj też wynika brak wiedzy troszeczkę. On nie do końca wiedział, ile ciąża trwa i tym podobne rzeczy. Także też taka ciekawa historia z z tej wiedzy. No nie do końca są wykształconymi ludźmi. Waldek, rodzi mi się pytanie, czy to jest praca dla każdego? No jest to specyficzna praca, ponieważ to jest praca na morzu. Praca na morzu to jest ciężka praca. Po pierwsze ciężka praca, gdyż przede wszystkim jesteś z dala od lądu, z dala od rodziny, z dala od bliskich. Bardzo często się zdarzało, no teraz już na szczęście coraz mniej, że nie było łączności internetowej, co jest ważne dla niektórych osób. No i jest też choroba morska, która wielu eliminuje. Także czasami się zdarzało tak, że ktoś rozpoczynał pracę jako marynarz, a po jakimś czasie stwierdził, to nie dla mnie, no bo ja osobiście nigdy nie miałem choroby morskiej, mimo że służyłem w marynarce, mimo że przeżyłem ogromne sztormy.
Nigdy mnie to nie trafiło, natomiast widziałem te osoby, jak one cierpią. Miałem na okręcie takie przyszłe kobiety, jak był taki okres w 2012-2013, jak te kobiety zaczęły przychodzić już tak dosyć mocno do tego wojska, to miałem podwładną. No i ona tak cierpiała, jak ja patrzyłem na nią, jak ona siedzi. No i wiadomo, co robi, no to naprawdę serce się kraja trochę, że takie coś ludzie przychodzą, ale przeżyła. Ona była na tyle twarda. Kolejny rejs była i każdy reagował tak samo, ale nadal do przodu. Ale nie jest to praca dla każdego. Nie jest to praca dla każdego, no bo warunki morskie. Jeśli chodzi o stricte takie ochrony, to też nie jest praca dla każdego, bo nie każdy się odnajduje, podejrzewam, w takich, przynajmniej z moich obserwacji, nie każdy się odnajduje w pracy właśnie jako typowa taka ochrona. Czy da się na stałe zlikwidować piractwo? Nie. Dlaczego? Ponieważ nie widzę perspektyw, żeby Afryka, czyli najbardziej rejon zagrożony piractwem, stał się, teraz brzydkie słowo powiem, cywilizowany. Na tą chwilę Afryka panuje tam taka bieda i takie zacofanie. Ja wiem, że to tak nie brzmi dobrze i może ktoś pomyśli, że Nigeria, kraj niby zaawansowany. Nie, to nie jest tak. Nigeria jest ogromna bieda i tak jak mówiłem, jest to super biznes. Somalia, bieda, a piractwo jest źródłem dochodów i również pięknym biznesem. I dopóki będzie bieda w tych krajach, dopóty będzie trwało piractwo. Na tą chwilę zawsze mówię, że piractwo było, jest i będzie. No dobrze, a czy działania na poziomie ONZ, NATO, czy nawet poszczególnych państw mogą tutaj coś zmienić? Operacja Atalanta znana, która trwa od wielu, wielu lat u wybrzeży Somalii, Ocean Indyjski, Morze Czerwone, Zatoka Adeńska. To jest za duży rejon, żeby taka operacja militarna, marynarek wojennych połączonych cokolwiek zmieniła. Oczywiście oni mają jakieś swoje małe sukcesy, ale nie można powiedzieć, że piractwo zniknie przez pomoc marynarki wojennej, gdyż jest to za duży obszar, który nie da się kontrolować okrętami 10, 20 nawet. Także oczywiście jest to dobre, bo to pokazuje bandery obcych marynarek, niestety nie polskiej, w tych rejonach i to powinno troszkę odstraszyć, natomiast to nie jest żadnym czynnikiem, który zlikwiduje piractwo morskie. To jest malutki czynnik odstraszający i tak jak mówiłem, z małymi sukcesami. Piractwo zniknęło, ale powraca nadal w tych rejonach Afryki Wschodniej, zniknęło tylko dlatego, że była uzbrojona ochrona na niemal każdym statku i 100% skuteczność, to ci piraci przestali atakować. Ale tak jak wspominałem, high risk area została zlikwidowana, coraz mniej statków ma ochronę i piractwo wraca. Rozmawialiśmy na temat Nigerii, że nie pozwala na zatrudnianie prywatnej ochrony o swoich wodach, tak? Tak. Ale co się za tym kryje? No powiedziałeś biznes, nie? Tak. Wspomniałeś, że to jest biznes, ale... Oczywiście moje zdanie to jest tylko. A czy nie uważasz, że to jest kontrola w pełni? Że oni kontrolują w pełni ten rejon, co płynie i tak dalej? Też kontrolują, oczywiście, że kontrolują, natomiast tak jak mówię, to jest wszystko związane z pieniędzmi. To jest wszystko związane z pieniędzmi i z tym rynkiem głównie statków ochrony, bo są to naprawdę, tak jak wspominałem wcześniej, kolosalne pieniądze za wynajęcie takiej ochrony lokalnej. Także ogromny biznes. To wszędzie pieniążki są najważniejsze, a Nigeria, ja tam naprawdę troszeczkę czasu już spędziłem i widzę, że tam na zyski tych najbogatszych ludzi oraz rządu naprawdę bardzo dużo się zwraca uwagę. Także im więcej mogą zarobić, tym zrobią wszystko, żeby zarobić. A jak widać i jak ja widzę, i to jest cały czas, powtarzam moje zdanie, oni mają z tego korzyści. Ja nie chcę, żeby to było tak, że tak jest. To jest tylko moje osobiste zdanie. Poza kamerami rozmawialiśmy sobie trochę o tym piractwie i też powiedziałeś, że jest taka mała świadomość, że ludziom wydaje się, że tego nie ma. No gdzie piraci, nie? A czy widzisz w ogóle jakieś pozytywne zmiany w tym kierunku? Czy ludzie będą bardziej świadomi tego, że coś takiego ma miejsce jednak na wodach? Jednak nadal myślę, że ludzi temat piractwa, no jakby nie jest to ich takich pierwszym tematem, no bo to nie ma wpływu na nich życie. Oczywiście ma to wpływ na nich życie ze względu chociażby na tę sytuację, jaką mamy przy Jemenie,
Nie bezpośredni, ale pośredni. Dokładnie. Ma to wpływ pośredni, o którym nie do końca sobie zdają sprawę. Chociażby ten transport, jak powiedzieliśmy, nie? Dokładnie. Natomiast jakby ludzie tak bardziej zainteresowali się tym tematem piractwa, bo ludzie na tą chwilę, jak spytasz przechodnia pierwszego lepszego, czy są piraci, no to ci odpowie, no gdzie? No XXI wiek i gdzie tu mają być piraci? No bo o tym się nie mówi. Jeśli chce się ktoś wgłębić w temat, poczytać, porozmawiać z ludźmi, którzy mają jakąś wiedzę na ten temat, no to ty się dowiesz, że jest naprawdę, to jest poważne zagrożenie, które od lat funkcjonuje i mało tego, według mnie to zagrożenie się rozwija. To zagrożenie się rozwija. Mhm. Ale tutaj ci przerwę. Powiedz proszę, zobacz, Chiny dzisiaj są potęgą gospodarczą. Mają też narzędzia i mechanizmy. Dlaczego Chinom nie zależy na tym, aby po prostu zrobić porządek z tym w tym rejonie, bo to jednak chodzi o ich transport do Europy, a oni handlują z Europą dość mocno. Zgadza się, dlatego może jakieś okręty tam operują. Ja akurat o okrętach chińskich nie za dużo słyszałem. Natomiast, żeby zrobić z tym porządek, to trzeba operacja militarna na lądzie. Tylko i wyłącznie. A nie uważasz, że Chiny będą na to gotowe niedługo? Nie wydaje mi się, że to był celem numer 1 Chin i nawet nie słyszałem o takich rzeczach, gdyż to by musieli ingerować w sprawy wewnętrzne kraju, takich jak Somalia na przykład. Musieli, żeby ingerować w te sprawy wewnętrzne Somalii, to by też musieli mieć jakiś ogromny z tego zysk. No sam ten transport to nie jest odpowiednim czynnikiem, żeby zrobić tam porządek. Takie jest moje zdanie. Ale to jednak jest w ich interesie, bo jednak handlują z Europą, a Europa na tą chwilę jest też poważnym partnerem. Tak, ale mamy teraz chociażby przykład ataków terrorystycznych. To jest dużo większy problem i dlaczego nikt nie robi z tym porządku. Oczywiście stara się USA, stara się Wielka Brytania, zrobią nalot jeden, drugi i jest cisza. Nie ma tam typowej operacji militarnej, bo żeby zrobić z tym porządek, to by tam musiały wejść wojska i konkretne porządki militarne zrobić. Dlaczego w Afganistanie i w innych Iraku były operacje militarne? W tym był biznes jakiś. Najwidoczniej w tym Jemenie nie ma jakiegoś biznesu, który ktoś by mógł na tym zarobić. Najwidoczniej w Somalii też nie ma tego biznesu takiego, żeby aż tak poważne zrobić ingerencje. Co może zrobić zwykły człowiek, by mieć większą świadomość tego, co się dzieje na morzach? Edukacja, książki takie jak twoja, o której zaraz porozmawiamy. No myślę, że powinien obserwować mój kanał, dowiedzieć się więcej, ponieważ jest to temat niszowy, tak jak już wcześniej mówiliśmy. Piractwo morskie, terroryzm morski. Jest to na pewno tematyka bardzo ciekawa, natomiast mało znana ludziom, którzy codziennie, tylko w telewizji się nie mówi. Jeśli ktoś chce się zainteresować, no to musi to konkretnie wyszukać w internecie źródeł jakichkolwiek informacji na ten temat. Nie jest to temat popularny. Natomiast jest to niezwykle ważna informacja i samo to, że transport morski, jak już mówiłem wcześniej, to 80% całego transportu, co dalej? No jest teraz moda na te wszystkie zielone sprawy, że mniej emisji. Jak ktoś się tym interesuje, jeśli dla kogoś jest to ważne, no to taki statek zużywa dużo mniej produkuje za dużo mniej tej emisji niż nawet samoloty czy transport kolejowy. Więc jeśli dla kogoś ma to duże znaczenie, to też już kolejny przykład temu, jak ważny jest ten transport morski. W tym miejscu chciałbym przejść do twojej książki. Napisałeś swoją pozycję, którą niedługo będą mogli ludzie zakupić. Być może już teraz jest dostępna. Powiedz proszę, co czytelnik w niej znajdzie? Tak, książka, którą napisałem o tytule Łowca Piratów, jest to książka, która opisuje, jak rozpocząłem moją pracę. To jest książka oczami człowieka, który faktycznie siedzi w tym piractwie, który rozpoczął pracę jako operator, którego zadaniem była ochrona statków, następnie tymi szczeblami, jeśli to można nazwać kariery, szedł dalej. Opisywałem miejsca, jakie zwiedziłem dzięki tej pracy, bo było dużo tych miejsc. Opisałem sytuacje, jakie miały miejsce podczas tych moich tak zwanych tranzytów. Opisałem zachowania załogi oraz
ataki, jakie miałem okazję przeżyć. Także, no i przede wszystkim bardzo dużo zdjęć. Podczas tych tranzytów robiłem zdjęcia ciekawych rzeczy, opisywałem je, także jak najbardziej polecam, bo takiej książki, no wydaje mi się, że nie ma. Stricte o piractwie morskim książkę oczywiście można znaleźć, natomiast nie sądzę, żeby ktoś napisał książkę, jak to wygląda faktycznie oczami osoby, która tam była, która przygotowywała statek, która szkoliła załogę, która musiała bronić tą załogę, która widziała też rzeczy, którym się nawet nie śni, tak naprawdę. Ale chciałbym zapytać ciebie, dlaczego ją napisałeś? Jaki jest jej cel? Moim celem głównym było, żeby też poszerzyć tą tematykę piractwa, żeby ludzie zobaczyli, że jest taki problem. Drugim celem to było, żeby osoby bliskie mi tak naprawdę zobaczyły, co ja robiłem tam. Po wielu rzeczach ja też nie wspominałem, bo to jest temat taki tabu dla mnie. Ja nie chcę opowiadać dookoła za bardzo o tym. W tej książce troszkę więcej na pewno się dowiedzą. No i najważniejsza rzecz to, obiecałem to moim dzieciom. Ja bym pewnie porzucił ten temat pisania książki, bo to nie jest łatwa sprawa, natomiast no, obiecałem i któregoś dnia córka się spytała, tata, kiedy będzie książka, no to już było, że tak powiem, taki punkt zwrotny, gdzie musiałem powiedzieć, muszę to dokończyć, no i myślę, że może już jest ta książka, a jak nie, to będzie bardzo w najbliższym czasie. Jak tylko będzie dostępna, oczywiście załączymy link do opisu i będzie można sobie ją zakupić. Powiedz, Waldek, co daje ci ta praca? Satysfakcję. Przede wszystkim satysfakcję. To nie jest tylko moja satysfakcja, tylko ja zawsze dążyłem w życiu, może nie zawsze, ale od takiego pewnego momentu, że jeśli coś robisz, to żeby to było pożyteczne nie tylko dla ciebie. I mam takie wrażenie, chciałbym żeby tak też było, że to, co robię, też ma jakiś przekaz i coś dobrego dla innych. Czyli jeśli pomogłem wyszkolić załogę i choćby jedna osoba była bezpieczniejsza lub pomogłem, może nie uratować, bo tego nie chcę użyć słowa, ale jeśli przyczyniłem się do ochrony kogokolwiek, to jest to dla mnie ogromnym sukcesem. Także oczywiście wyzwania. Ja się cały czas uczę. Na każdym tranzycie można się nauczyć czegoś innego. Czerpie się wiedzę od ludzi bardziej doświadczonych, od załogi, od kapitana. Poznaje się kulturę, bo to jest praca w wielonarodowym zespole na statku. Także cały czas człowiek się uczy, cały czas zdobywa tą wiedzę, doświadczenie. No i tak jak mówiłem, to satysfakcja chyba, bo jeśli po zakończeniu zadania kapitan lub nawet załoga uściśnie ci rękę, powie: dziękuję, Waldek, dziękujemy za twój serwis tutaj, za to, że byłeś, że czuliśmy się bezpiecznie, no to jest chyba takie coś, co kręci mnie. Na koniec, co byś powiedział ludziom, którzy myślą, że piractwo i terroryzm to jest fikcja? To bym powiedział, że są w ogromnym błędzie. Gdyż jest to niezwykle poważny problem, zwłaszcza teraz ten terroryzm morski u wybrzeży Jemenu. I myślę, że jakby to powiedzieli tym marynarzom, którzy pływali i byli atakowani, no kilku straciło nawet życie, czy było rannych, jeden statek nawet zatonął przez te ataki, lub także czy jeśli by to usłyszał jakiś członek załogi, który został porwany przez piratów, no to myślę, że to by było takie bardzo, bardzo nie fair takie coś słyszeć. Także chciałbym, żeby ci ludzie zaczęli zdawać sobie sprawę, jak ważne jest bezpieczeństwo morskie, bo to nie jest tak, że tylko zagrożenie terrorystyczne jest w Londynie czy w krajach Europy Zachodniej, teraz głównie, że tam się należy spodziewać tego. No nie, to jest, biorąc pod uwagę taką statystyki, to chyba terroryzm morski, jest więcej przypadków ataków terrorystycznych na morzu niż na lądzie. O tym się nie mówi, ale tak jest. Tak samo piractwo morskie. Statystycznie rzecz biorąc, dochodzi do skutecznego ataku raz w miesiącu, czasami częściej. I ci ludzie są porywani naprawdę. Ci ludzie naprawdę teraz siedzą w buszach delty Nigru i czekają na okup. Także to by było troszeczkę nie fair z ust tych osób mówić, że takie coś nie istnieje. Ja z tego miejsca, korzystając z tego, że siedzisz naprzeciw mnie, chciałbym ci podziękować, bo
uświadomiłeś mnie przede wszystkim, że coś takiego ma miejsce, nie? Bo wiesz, ja wcześniej nie myślałem nawet o tym, że coś takiego się dzieje i tak człowiek sobie, wiesz, nie zdawał sprawy, jakie są zagrożenia na tych wodach. Czekam na książkę. Będę na pewno jej czytelnikiem. Miło mi. Jeśli chciałbyś teraz, nie wiem, powiedzieć coś naszym widzom na zakończenie naszego programu, kamera jest twoja. Cóż, dziękuję bardzo za wysłuchanie. Jeśli w ogóle mieliście ochotę dotrwać tutaj do końca, to bardzo mi miło. Mam nadzieję, że temat piractwa, terroryzmu morskiego lub każdy inny temat, jaki tutaj poruszyłem, był dla Was ciekawy. Bardzo mi miło. Zapraszam oczywiście do zakupu książki Łowca Piratów Waldka. Dodatkowo do obserwacji kanału na TikToku Maritime Security. Tam wrzucam wszelkie ciekawostki z tej pracy, także zapraszam do oglądania. Są też jakieś tam dziwne głupoty, ale czasami trzeba humorystycznie podejść do życia. Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję bardzo Tobie, że mogliśmy się spotkać, za tą miłą rozmowę. Ja Tobie również, Waldku, bardzo dziękuję za tą rozmowę, za to spotkanie. Moim i Państwa gościem był były oficer Marynarki Wojennej. Zachęcam do subskrybowania kanału. Bądźcie na bieżąco. Kłaniam się nisko. Na kanale znajdziesz więcej inspirujących rozmów i prawdziwych opowieści. Kliknij jeden z filmów obok i poznaj kolejne historie. Nie zapomnij subskrybować, żeby nie przegapić nowych materiałów. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.